Yo! Hello, welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy. איך מאך live reviews. Mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing and subscribing. ס'העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. Really do appreciate you all for doing that. Eli Yoli. Hello and welcome. How you doing? How was your day? וויאזוי ביסטו? Okay. לאמיר שפילן א ביסל trivia. 10 questions. אנצוהייבן די נאכט, I would say. אלעס גוטס. Hello and welcome. How are you? גוטן ערב יום טוב. Hustle and bustle. How are you? We missed you. But now יעצט ביסטו דא, so. Pinny. Pinny G, how you doing? ווי איז געווען דיין טאג? How are you feeling? What is the capital of France? Rome, Madrid, Paris or Berlin? Sally. Hello and welcome, Sally. How was your day? Okay, so the capital of France, וואלט איך געזאגט איז Madrid. Oh, Paris. וואס זאג איך? Madrid. לאמיר גיין מיט Paris. See. Alright. כ'האב גענומען א chance. Moishi Lux. Hello and welcome. How you doing? ווי איז געווען דיין טאג? Hope it went through without no פלאג. און א גוט ווארט געב א זאג. נא, but אויב ס'איז געווען נישט אזוי גוט, לאז אונז וויסן. Which planet is known as the red planet? האבן מיר שוין געהאט דאס. It's A, Venus, B, Mars, Jupiter or D, Saturn. איך גיי מיט B. B איז מיין תירוץ. What is the largest mammal in the world? Elephant, blue whale, giraffe or orca? Thank you, אלעס גוטס. My day is going great, ברוך השם. Nice. דאס וויסן אונז ליב צו הערן. אפילו ס'גייט נישט גוט. און דו זאגסט, אז ס'גייט נישט גוט. האבן מיר אונז עס אויך ליב צו הערן. At least מ'קען עס share ן, you know what I'm saying? Blue whale. B. הייסע חסיד. Hello and welcome. יעצט גייען מיר גיין מיט B, Blue Whale. Correct. Sally is correct. Okay, which gas do humans need to breathe in order to survive? Carbon monoxide, carbon dioxide, oxygen, nitrogen, or hydrogen? Always looking at the cup half full. די מעלה פון קוקן אז the cup is half full. קוקט מען שוין אויך, אז מען האט א cup. קוקט מען, אז מען האט א cup. B, oxygen. לאמיר גיין מיט B, oxygen. יעצט שפילט מען א ביסל א trivia game. Obviously, ס'איז נישט דא קיין obvious oxygen, ס'איז oxygen. בנים, just making fun. Which country is famous for inventing pizza? French, Greece, Italian, or US, the US of A? C. Italy איז מיין guess, but איך לאז די עולם check that out. אז ענק זענען שוין דא and you don't mind hitting the like button. ס'גייט א ריזיגע לאנגע וועג. ChatGPT is trolling with these questions. אזוי גייט דאס. They do trolling. Now patrolling. Esther. די שוועסטער. Oh, why it's Wednesday? I have no idea. That's a honest mistake. We'll switch it around. But thank you for bringing it to my attention. There you go. It has been changed, but thank you, שוועסטער. All the way from Canada. See, Italy געברענגט די pizza. Correct. Pizza איז די זאך. Okay, so אונז האבן מיר דא, דארף מען עס ארויפלייגן אויף די roster, ענק קענען pick ן. So, זענען מיר גיין אזוי. Number 1 איז פשוט פשט. What I failed event to, what a failed event taught me, Yossi Glick, פשוט פשט, is number 1. Number 2, no, no, this is a private. Number 2, meaningful minute, meaningful people, the truth about Jewish dating no one wants to hear. Is a number 2. Number 3 is Friday Wiesel. She refused to shave her head and become Satmar. 90-year-old Nelly's story. Don't know, but this is what it is. This is number 3. I'm going to say number 4. Shmili Ungar האט ארויסגעגעבן. Skip mich darauf. Ba da da ba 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 da ba. Shmilicast. Hold on. Number 1, 2, 3. Number 4 is Shmilicast. מיט Turning Grief into Peace, the Power of Forgiving. Number 4. So, גיי לייגן א vote. Start poll. What to watch? איך לאז עס איבער אין ענקער הענט. 1, 2, 3. Oh, number 4. Okay, number 1. You guys going to have to pick. Number 1 is פשוט פשט. What a failed event taught me. Yossi Glick. Number 2 is the truth about Jewish dating no one wants to hear. Number 3 is Friday Wiesel. She refused to shave her head and become Satmar. 90-year-old Nelly story. Number 4, Shmili Ungar. Turning grief into peace. The power of forgiving, Eli Friedman. Brooklyn. Hello and welcome. So it's ענקער choice. 1, 2, 3 or 4. מ'וועט עס געבן א פאר מינוט. And number 2 and 4 זענען אין tie. דארף מען א tie breaker. מיר מוזן ארויסנעמען די egg shaker. One or four. So vote. Vote on one. So far, so far, האבן מיר אונז 2 and 4 are tied. אלעס גייט דאס vote ן פאר number 1. מיר זאגן number 1. Oh, ווילסט convince אן אנדערע. I see what you're saying. See what you're doing. Brooklyn, you don't see a poll. Number 4 seems like they're winning. Are we going with Shmili Cast? Listen to 4, inspirational message. האט נישט דער Eli Friedman פארלוירן א קינד? יעצט? The green, huh? The green mean machine. Brooklyn, restart the page. I don't know what to tell you. So again, number 1 is פשוט פשט. מיט Yossi Glick, What Failed Events Taught Me. Number 2. דאס איז שוין אויף מיין פאר טעג אויף מיין channel, אויף מיין tab. So today or not, you can't vote. Why can't you vote? You would say number 4. Okay, so so far sounds as ווי number 4 וועט געווינען. Give it another few minutes and then we'll... So number 2 is Meaningful People. The truth about Jewish dating no one wants to hear. איך וויל הערן, וואס ער האט, וואס קיינער ווייסט נישט. אדער Friday Wiesel number 3. קיינער וויל נישט, קיינער וויל נישט watch ן. She refused to shave her head and become a Satmar. To become and become Satmar. A Nelly story? Okay. אדער number 4, Shmili Cast. Turning grief into peace. The power for forgiving, Eli Friedman. Soundy number 4. דער עולם וויל number 4. What could I tell you? We could hit the floor, but that's what they want to know. Piri, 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 pi, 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 pi. לאמיר זען, וואו שטייט דא אין די sound שוין ווי מ'גייט דאס watch ן. לאמיר זען, וואו שטייט דא אין די אונטן ביי די description. Nearing Yom Kippur, the time כלל ישראל is seeking for forgiveness and peace, Shmilikast engages in a heartfelt discussion with Eliezer Friedman. Eliezer opens up about these challenging times and how he stays strong. We'll discuss למען השלום, his new invention he started in loving memory of his son. Oh, yeah, yeah, his son is crazy, crazy. זיין זון איז אריין אין א מקווה, supposedly, און ס'איז געווען אן אפענע wire. And he got electrocuted or something. Learn about the organization goals. Oh, so do organizations impact on the community and how it embodies the deepest meaning of בני אדם. בני אדם. Oh, בין אדם לחבירו. This episode is a must watch for anyone seeking inspiration, strength, and a deeper understanding of turning pain into purpose. Shmilicast wishes you a גמר חתימה טובה. Alright. לאמיר זען וואס, לאמיר זען די comments. Wow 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 Eli, wow, הארט. Okay, נישט אסאך comments נאך. But מ'האט עס ארויפגעלייגט 115 minutes ago. Okay, so we'll wait till 7:20 און זעמיר אנהייבן 7:20. We'll end the, we'll end the vote 7:20 and we'll do it. פארלירן א קינד, I guess, can really kick you, you know what I'm saying? ס'קען דיר מאכן face ן demons. זאכן וואס דו ווילסט נישט אפילו face ן. It seems like we're going with uh, It seems like we're going with number 4, with Shmilicast, because uh, most people voted for that. Sorry, אלעס גוטס. כ'ווייס דו האסט געוואלט watch ן number 1, but what can we do? We gotta vote it out. ווי Biden זאגט, we're gonna phase it out, we're gonna phase it out. Let's געבן נאך א 20, 30 seconds. ווייז מען ווארט ס'זאל ווערן seven twenty, דויערט עס באלד א שעה פון seven nineteen צו seven twenty, but אויב מען פארגוילעמט זיך גייט עס פון seven nineteen צו seven forty five. Boom. Hey Siri, forty five minutes. Hey Siri, forty minutes. Okay, wow. יעצט גייען מיר watch ן Wow, די vote האט זיך געגעבן א change. Number four. גייען מיר watch ן number four. יעצט האבן מיר פיר votes אויף number four. Alright. Let's get into it. יעצט גייען מיר watch ן Shmilicast, Turning Grief into Peace, The Power of Forgiving, Eli Friedman. Welcome back צו נאך א episode פון Shmilicast. איך בין ענקער host Shmili Ungar. Oh, ס'האט 711 views. איך בין ענקער co-host Nocham Hecht. און צוזאמען 45 איז number 2. Okay. So, I guess number 2 has won. Yeah, I guess Brooklyn is right. Number 2 at 45% of the votes. Okay. So, יעצט גייען מיר watch ן, scratch that. יעצט גייען מיר watch ן Meaningful People. The truth about Jewish dating no one wants to hear. Let's get into it. 12 days ago, I mean, one day ago, 12,000 12, views. No issue. And I was a DJ. Oh, it was a DJ. I didn't make a mistake. Number two was okay. What are you saying, Brooklyn? Redo the vote. There you go. The Merit Brooklyn will redo the vote. A second. It wasn't clear what to watch. Okay, again. One, two, three. I'm sorry for the delay, חברה. I guess I'm misunderstanding. It wasn't clear. Now we're gonna redo it. Okay, number one. גייט זיין פשוט פשט. Listen up, חברה. Number one is פשוט פשט. What Failed Event Taught Me, Yossi Glick. Number 2, Meaningful People, The Truth About Jewish Dating No One Wants to Hear. Number 3 is the Friday Weasel one, She Refused to Shave Her Head and Becoming Satmar, 90 Years Old, Nelly's Story. אדער, number 4, Shmilicast, Turning Grief into, into Peace, The Power of Forgiving, Ellie Friedman. The votes זענען אפן פאר 2 minutes ביז 7:25 and then whatever wins, take it from there. Sorry, חברה האבן שוין געוואוט, צו נאכאמאל וואוטן. Just please vote. Brooklyn, that was for you. 2 minutes, 7:23, 7:25 פאנגט מען אן. Okay, ס'sound ווי number 4 האט געווינען. Number 4 איז Shmilicast. It was the truth of the matter. און דעם האט מען עס צוריק אנגעהויבן. און דעם האט מען עס צוריק געמאכט. Brooklyn, we gotta be a stickler for truth, right? No voting corruption. No, no, no mail, no mail-in votes. Alright, so sound ווי number 4, Shmilicast. ס'האמיר נאך איין מינוט, so. שכוח פארן נאכאמאל וואוטן, חברה. ס'sound ווי Bush און Al Gore, Bush און Al Gore, no? ס'sound ווי number 4 גייט געווינען. So, Sruli, hello and welcome. Okay, so the voting גייט אזוי. One איז פשוט פשט. Yossi Glick episode. די צווייטע איז Meaningful People, the truth about dating no one wants to hear. Number 3, Friday Weasel, she didn't want to shave her head and become Satmar. Number 4, Shmilicast, turning grief into peace, the power of forgiving. How are you, Sruli? How was your day? Okay. קען מען ענדיגן the poll. 7:25. We got 10 votes and 4, 40% האבן געוואוט פאר number 4. So Shmilicast is back on the table. Shmilicast is back on the table. Let's get into it. Welcome back צו נאך א episode פון Shmilicast. איך בין ענקער host Shmili Ungar. און איך בין ענקער co-host Nocham Hecht. און צוזאמען לאמיר שמועסן. כ'האב ליב איז אוועקגעגאנגען, כ'האב ליב אז ער איז אוועקגעגאנגען פון יא, דאס איז מיין podcast. יא. אה, ניין. לעיזער, איך האב מיט דיר אפגעמאכט אז דו געדענקסט, ס'איז געווען נאך פורים צייט, פסח צייט, האב איך מיט דיר אריינגעטשעקט ווען איך האב געוואוסט איך גיי מופן און איך גיי אנהייבן א נייע א נייע סטודיאו, וועם קען מען רופן? דו ביסט געווען די איינס פון דריי חברה וואס האב אריינגעטשעקט און איך בין נישט געווען ממש discouraged but איך בין געווען אין א פלאץ פון ב ב און דו האסט מיר געגעבן יא איך האב אלי פרידמאן alright יעצט קען מען גיין ווייטער איך האב מורא'דיג גוט געפילט למעשה זאכן האבן זענען געפארן אין די direction וויאזוי ס'איז געפארן און און די סטודיאו האט זיך האט זיך פארשלעפט און אונז האמיר נישט אנגעהויבן ביז יעצט א חודש צוריק. למעשה פון דעמאלטס ביז יעצט איז ביסטו און גאנץ כלל ישראל אריבערגעגאנגען א שרעקליכע טראגעדיע, אונז פארשטייען מיר נישט די זאכן. זאלסט קיינמאל נישט פארשטיין. אמן, און קיינער זאל נישט פארשטיין. יא but אויב מען גייט דורך די זאכן וואלט געווען א גוטע זאך צו פארשטיין, so מען דארף זאגן גיי נישט דאס דורך, און אויב דו גייסט יא דורך זאלסטו יא פארשטיין. איז ס'איז ארויסגעקומען פון דעם א organization שלום עליכם עליכם השלום, איז האב איך געטראכט אז ס'איז appropriate אז עס קענען פון דעם רעדן, but דער audience איז אויכעט אינטערעסירט צו הערן ווער דו ביסט און וואס דו טוסט, און כ'מיין מ'ווייסט וואס דו טוסט but זאכן וואס גייט אריין אין דעם, so גיימער אלעס אויסשמועסן, איז קודם שטעל דיך פאר פארן עולם דאס איז דיין קעמרע, ווער איז לעזער פרידמאן, ווי ביסטו אויפגעוואקסן? און וואו דו וואוינסט, וואס דו טוסט. So איך הייס לייזער פרידמאן. איך בין אריינגעגאנגען ארבעטן א פאר יאר נאך מיין חתונה אין א lumberyard. איך געארבעט דארט פאר 10 יאר, 12 יאר, איך דענק שוין נישט ווי לאנג ס'האט געדויערט. איך האב אייביג ליב געהאט די kitchen. איך האב אייביג ליב געהאט ארויסגיין friends, מיר גייען עסן. איך ווייס מיך, איך דארף care נעמען דערפון. און פון זיין friends ארויסצוגיין, האט זיך געמאכט אז איינער האט מיך געטראפן ביי שבת, מיר גייען מיט friends, און האט מיך געפרעגט ווער איך בין, ווי איך הייס. בקיצור, איך קום פון Monroe, פון קרית יואל. און somehow נישט סתם פון Monroe, פון קרית יואל. האט ער געזאגט פאר א צווייטן, אז ער האט מיך געטראפן ביי שבת, איך מאך שבתים. A long story short, איך האב באקומען א phone call מוצאי פסח, אסרו חג פסח, פון א איד, הייסט ר' מעכי שפירא. ער פרעגט מיר, דו ביסט פרידמאן? יא. דו מאכסט שבתים? יא. No, דו, יא, sure. אה, יעצט וויל מאכן א שבת פון קרבתני, 500 מענטשן. No problem. איך האב קיין אהנונג וואס איך גיי אריין. But long story short, האט זיך עס אנגעהויבן, and that's it. So my first ווען האט און ער איז שוין געגאנגען צו די lumberyard, ער גע quit? עכטע job וואס איך האב געמאכט אין די industry פון 500 מענטשן. און ברוך השם. So, דו האסט ליב צו קאכן, דו האסט ליב צו זיין אין די kitchen. ווי איז געשען פון דעם מאכסט שבת? וואס הייסט מאכסט שבתים? So in that time נאך נישט געווען אזוי ווייט, טאקע די מין זאך פון מאכן שבתים. ס'איז געווען, מיר גענומען א קעכער, מיר גענומען א party planner, מיר גענומען איינער זאל טון, טון, מיט דעם יענץ טון. מען רעדט וואס, מען רעדט 2005, 2010, 15 יאר צוריק. 11 יאר וואס צוריק. נישט? 11 יאר צוריק, רעדט מען 2013, 14. Hello. יונגע מענטש. 12 יאר צוריק. Alright, מאן. Whatever איז געווען. ס'איז געווען שבתים, וואס איז נישט געווען אזוי ווי היינט, היינט איז דא יעדע שבת איז דא צוויי אדער דריי שבתים. Organization. Organization. ס'איז בכלל נישט געווען, דעם איז נישט שבת נחמו, שבת הגדול, ס'איז נישט געווען קיין געפארעכץ פון שבתים פון organizations אדער corporations אדער families. ס'איז נישט געווען כמעט דעם מין זאכן וועג פון שבתים. די hotels האבן נאך נישט געהאט אפילו occupied דעם ס'איז קיין היימישע days. ס'איז געווען די פאר אויסגעוועלטע Radisson מיט דעם אונזער Crowne Plaza. ס'איז געווען ממש, it was a very small demand for it. Rally Hotel געווען דעמאלטס. איך ווייס נישט, דעמאלטס געווען אפילו. I don't know. יא, Rally שוין געווען. קען זיין, איך ווייס נישט. Either way, ס'איז נישט געווען קיין באקאנטע Correct. So that point איז געווען אויפגעכאפטע זאך, מען קען מאכן איין phone call און יענער גייט אלעס ערלעדיגן. And to this point, this basically וואס איך טו, איז ווען א customer וויל מאכן any type of a product event, עס איז א convention פון 1000 מענטשן, 500 מענטשן, צו א state Sally, yep. אזוי גייט עס. אזוי גייט עס ביי די חסידים. קענסט עס? Of course, of course. פון 20,000 people. דאס הייסט די חסידישע חוצפה. מענטשן ווילן האבן איינעם, וואס איך ניץ אייביג די line. איך וויל, אז מענטשן זאלן מיך קענען blame ען, if there's an issue. One neck to choke. One neck to step on. דאס איז וואס מענטשן ווילן. מענטשן ווילן, אז איך זאל קענען מאכן anything. Like, איך האב any questions, קען איך גלייך אריינקומען. איך וויל נישט דארפן קענען זאגן, I'm sorry, וואס איז געווען א problem מיט די זאך, ס'האט שוין מיר אריינגעלאזט, ס'האט מיט יענעם, ס'האט מיט יענעם, ס'האט מיט יענעם, יענעם. עס איז געשען, ווען זייער אסאך מענטשן דרייען זיך אין די kitchen, זייער אסאך מענטשן זענען involved אין אן event, אויב ס'איז נישטא קיין טאטע אויף די event, פארשטייט זיך אלעס סייעתא דשמיא, יא. But ס'דארף זיין א מענטש, וואס דער מענטש ווייסט, אז anything ער דארף, אפילו ס'האט נישט מיט מיר, זאל איך גיין יענעם call ן, עס מוז זיין, צו ס'איז buses, צו ס'איז photographers, צו ס'איז singers, צו ס'איז די פלאץ, צו ס'איז די עסן, צו whatever is involved. So this is basically דאס געשעט, ווען מען גיט נישט קיין education פאר מענטשן, און איינער מוז עפעס טון. ער מוז עפעס טון, so ער טאנצט אריין. וויפיל מענטשן פעלן? אונז זעען מיר נאר די מענטשן, וואס זענען אומגעקומען. Just ווי saying. מיר אריינגעגאנגען אין די industry, it is געווען my specialty. וויאזוי איז דאס געשען? וויאזוי געשען דאס פון שבתים צו stadiums? אזוי ווי די זעלבע סיבה, וואס מיר אריינגעגאנגען די ערשטע מאל אין א שבת, האב איך אויך נישט געוואוסט מיט דער שבת, פון 500 מענטשן. מיין biggest event פאר דעם, וואס איך האב גע host, איז געווען 18 מענטשן, וואס מ'האט מנין plus דריי בחורים. So, די זעלבע זאך איז געגאנגען, ווען איך האב באקומען א phone call פאר א stadium. די זעלבע מהלך. און שוין, און ברוך השם. דאס עס קען זיין, אז דו מענטשן, וואס האבן נישט די shit's gonna hit the fan א גאנצע צייט. Like, no, ער ווייסט נישט. ווילסט א stadium? מען call ט א stadium. קומט מיט אזא גראדקייט. ער מאכט אפ, וואס הייסט ער נישט דא? Of course ער דא. דו מענטשן, וואס האבן נישט די קליינע voice אין די קאפ. נא, עס גייט נישט גיין. ווי קענסטו? ווער ביסטו? וואו, וואס איז געפארן? און מיר זיכער איז דא א סאך differences צווישן אן event פון 25 מענטשן און 25.000 מענטשן. אבער מיט גראדע, אין א certain וועג ווי מער מענטשן, אלס גרינגער איז די job. ווייל automatically, ווייל דאס קומט מיט א סאך אנדערע challenges. ס'האט גרויסע מעלות, און יעצט האט עס אויך גרויסע חסרונות דאס. גרויסע מעלה איז, אז מענטשן קענען survive, מענטשן קענען דורכגיין. But די מענטשן, וואס קענען נישט מיטפארן, מענטשן, וואס קענען נישט capable of די זאכן טון, ווערן ארויסגעווארפן. א סאך מענטשן, ארויסגעפאלן. מיט challenges. But געווענליך א סאך מענטשן איז די budget גרעסער, א סאך מענטשן איז די staff גרעסער, א סאך מענטשן איז the whole event האט אין זיך סאך מער, סאך מער זאכן. איך באקום א event יעצט פון 100 מענטשן, technically דארף איך כמעט די זעלבע staff דארף האבן פאר 500 מענטשן. איך דארף האבן ווייניגער waiters, אבער איך דארף האבן א manager, איך דארף האבן א משגיח, איך דארף האבן א קעכער, you know. So 500 מענטשן איז די זעלבע זאך ווי 100 נאר times 5 versus 100 איז קומסטו צו זאכן, טרעפסט זיך א פראבלעם, וואס אזויפיל געלט קאסט staffing. דו דארפסט האבן צוויי managers. יא, guess what? ס'איז א לאנגע weekend, ס'הייבט זיך אן פרייטאג אין דער פרי, ס'ענדיגט זיך זונטאג נאכמיטאג. איך קען נישט האבן איין מענטש ארום די גאנצע צייט. אבער ווען ס'איז 500 מענטשן, פארשטייט איר, דארף האבן צוויי managers. So, 100 מענטשן ס'האט צו טון מיט די מענטש, וואס באצאלט, you know? event, sometimes איז שווער א 500 מענטשן event. Meaning, צו deal מיט די מענטשן, צו deal מיט די מענטשן. based on the budget that the customer will spend. Budget און the customer, די זענען די צוויי. אהא, מאכט sense. מאכט sense. מיין, איך זאג מאל, די גרויסע events, וואס איך רוף חיים, און חיים נעמט care פון אלעם, און שוין, איך מיין, It's a lot of, again, קענסט נישט מיין, קענסט האבן וואו דו ווילסט, און ווען דו ווילסט, און זאג, עס איז שוין קומען. But ניין, ביסט זעלבער. But yeah. השם, it's a lot of, this is experience, ברוך השם. ארבעט מיט די ריכטיגע מענטשן, סייעתא דשמיא, it works, ברוך השם. ווען דו זאגסט, אז דיין motto איז, אז מען זאל האבן איינעם וועם צו blame ען, איז מיר זיכער, אז דו ווערסט גע blame ט, איז וואס טוסטו, ווען זאכן גייען טאקע מיט די פוטער אראפ, ווי ער זאגט, אז, טרעפסט דיך ביי אן event, מען דארף קענען, איך זאג אייביג, אז דו קענסט נישט handle ען קיין stress, קענסטו נישט handle ען קיין success. Correct. But וואס טוסטו? יא, זאג אונז עפעס, איז געגאנגען wrong, ווי אזוי עפעס. גע deal ט דערמיט? הודו להשם, איך קען נישט זאגן קיין איין זאך, איז עכט געגאנגען wrong. איך קען נישט זאגן זאכן, וואס איז געגאנגען wrong פאר דעם, but while the event was happening, ברוך השם, it worked out. So איך האב שוין געהאט events, איז געווען די לעצטע דירשי, וואס the stage איז ביי 4 זאגן נאך נישט געווען גרייט. פארצייל פון דעם דירשי, מען רעדט דא פון 10.000 מענטשן, מען רעדט דא פון וואס רעדט מען? 19.000 מענטשן. דאפלט, פון רעדט דא פון 19.000 מענטשן, און ווען דארף מען קומען? 8? מען געהאט א, מען האט אויסגעארבעט מיט די staging comp, מיט די union, ס'איז א stadium, so קענסט גארנישט טון אליינס. מען האט אויסגעארבעט מיט די stadium פארן פונקטליך וואס מען גייט טון און ווען מען גייט טון, מען האט עס אויסגעשטעלט. בקיצור, a whole long story. און מיט א גאנצע schedule. ווען זיי גייען אריינקומען, ווען זיי גייען ארויסגיין. די event גייען זונטאג. איך האב באקומען א phone call מוצאי שבת, אז דו סוסן, ווייל די union האט געזאגט, זיי גייען אוועק 11 ביינאכט, instead of overnight shift. For whatever reason, זיי decide so. But האב איך צוגעזאגט, אז אלעס אן די schedule, מארגן בין איך אריין double shift. Okay. צופרי, מיר גייען דאווענען, און קומען stadium, 9 אזייגער, איך האב געזען, מ'האלט אין ערגעץ נישט. Back and forth. יא, באלד, מארגן, איבערמארגן. קיצור, איך וויל נישט זאגן, די גאנצע full day. יעצט שוין ארויסגעגעבן א גאנצע episode פון פרייליך, פון די דירשי stage מעשה. A long story short is, 4 אזייגער, 5 אזייגער is doors opening. 4 איז זיין camera, by the way, איז blurry, so מען דארף זאגן פאר שמילי-קעסט, ער דארף מאכן manually the, no, the depth of field, ווייל it is blurry. אזייגער stage נאך נישט The געשטאנען. focus דארף זיין אויף אים, manual focus. איז אבער שוין ארויפגעלאפן קיינער אויף די Shia. stage, ווייל ס'איז נאך שיף. Hello מארגן and welcome. practice האט מען גע back ט די rehearsal again אין א זייטיגע room. Soundcheck איז געווען, ווען די טיר האט זיך געעפנט. די ערשטע ניגון געווען soundcheck. אבער ברוך השם, once doors open, it was beautiful. So פרעגסט מיר, וואס איז געווען, ברוך השם, הודו להשם, בלי עין הרע, איז נאך נישט געווען. איך האף, מענטשן מיט קיינמאל נישט זיין עכטע punches. Oh, ס'איז דא קליינע punches, but, and guess what? One of the main זאכן, וואס א מענטש דארף קענען focus ן ביי די event איז, אז די host זיין the coolest cucumber in the room, I would say. צו ס'איז דער בעל שמחה, צו ס'איז דער וואס דיך גע hire ט, זאל נישט feel ן, אז דא גייט עפעס פאר. און ער קען דאס נישט fake ן. ווייל ווען ער זעט, אז דו ביסט אין אן אנגעצויגענעם מאמענט, ער גייט אריין אין דעם מאמענט, און ער feel ט, און ער הייבט אן צו ווערן אנגעדרייט, וואס גייט פאר, און ער גייט שוין טרעפן עפעס, וואס גייט פאר. So, די קומט אלע שפילן, יא, אלעס, אדער try צו avoid ן דעם host, און try צו זיין אן די אנדערע זייט, ווי לאנג די זאכן settle ן זיך. און customer sometimes ווייסט נישט exactly, וואס זיי דארפן אויך נישט. דאס איז נאר געמיינט, אזוי דארף מען אזוי, עס איז פארט, דאס איז דער ריכטיגער וועג צו פארן, or whatever, so עס איז an important thing צו קענען handle ן א host מיט א customer, זאל feel ן אז אלעס איז under control. און ווער טאקע ביי דירשי, ווער איז דער בעל שמחה דארטן, פון וועם דארפסטו avoid ן, וועם מוזטו avoid ן? איך האב נישט געברויכט שוין קיינעם avoid ן, אבער זיי זענען אריינגעקומען, האט אלעס געפארן שוין. Oh, זיי קומען נישט אריין ביז די doors open. ניין. און וואס איז די? דו ביסט 11, 12, 1, 2, קענסט גארנישט טון, יא, די union, דער עולם ווייסט נישט. ווען די union זאגן, נאר זיי מעגן ארבעטן, קענסט נישט רופן דיינע חברה. So, סתם זיצט אין קלאס? די זיצן האב איך נישט געקענט, די קלאס האב איך אויך נישט געקענט. So, וואס טוט מען? So, מען גע try ט, Thank מען you, געדארפט Shia. צו prepare ן אלע אנדערע זאכן, ארום זיין מסודר, אז וואס מען דארף ווען טון עכט שפעטער, at least יענץ זיין ready, די bags זיין ready, די טישן זיין ready, די בענקל זיין ready. הער. און מיר געבעטן דעם אייבערשטן. הער. Yes, yes. און דער אייבערשטער האט געהאלפן. ברוך השם. און מענטשן האבן געוואוסט, דאס איז די עיקר קשיא. מענטשן האבן געהאט א אהנונג? Nothing. גארנישט. די מענטשן דארט געווען האבן עס געפילט און געזען, but אברומי שרייבער האט נישט אויסגעקוקט ער האט צופיל, he had zero patience דארט, but we were all in the same boat. Wow. דאס איז א ריזיגע דזשאב. וואס וואס איז דיין גרעסטע דזשאב? וואס די שאלה וואס מיינט גרעסטע? גרעסטע מיינט צו האבן קיין customers וואס האבן 500 מענטשן און דרייען דעם קאפ ווי א customer פון 10,000 מענטשן. דאס איז די גרעסטע קאפ-וויי. דאס מיינסטו צו פרעגן? אדער די גרעסטע paycheck? So, ס'איז נישט דא קיין, איך וועל מיר פרעגן די יאר וואס איז געווען די most challenging job? איך וועל אויסרעכענען 10, but one of the most challenging געווען למשל צענדליגע געמאכט אין Washington DC. יעצט Washington DC איז the most secured place in the world. Anything וואס דארף אריינברענגען און ארויסטראגן איז security, איז Secret Service. זיי האבן געמאכט איינע נאכט אין די Capitol, connected to the Capitol. ווייסט מען דורכגעגאנגען hell און צו קומען דארט יעדן truck, מען האט עס געסקענט. אנגעקומען 5:30 in the morning דארט, 4:30 in the morning, באקומען א slot, דאן קען קומען trucks, איך בין דעמאלטס געגאנגען שלאפן. איך באקום 4:35, מיין גוי call ט מיך. ער איז דארט ביי די checkpoint. מיין גוי. אז ער נישט מיין נאמען אין system. איך האב קיין אהנונג וואס דו רעדסט. איך האב באקומען emails, אלע פון productions, איז confirmed, 4:30, גארנישט. און זיי לאזן מיר נישט שטיין, פאר ארום. פאר ארום, קומט זיך נאכאמאל. קיצור נאך back and forth, זיי האבן עס געסעיווט, זיי האבן עס אריינגעלייגט EF Productions, נישט Eli Friedman Productions. Okay, מען לאזט אריין. יעצט יעדער מענטש קומט אריין דורך די loading dock, וואס איז דורך, דורך ממש דורך די Capitol, דארף provide ן license. יעצט איך האב געהאט אסאך employees דארט, וואס האבן, יא. All of a sudden זאגט ער, דער עולם הייבט אן אוועקצוגיין פון דא. It's 4:30 in the morning. בקיצור, it was a lot of challenges. און די deals דא מיט א state, א פלאץ וואס איז high, high, high security. און דאס קענסט שוין אריינברענגען פאר דעם, נאך דעם. איך האב באקומען למשל די actual event אויפסעטן, איך האב געהאט 45 minutes אויפסעטן א פלאץ. Wow. פון sound, די stage, די גאנצע זאך. ווייל דאס איז דאס slot האבן זיי מיר געגעבן. מיר זענען so געווען open to the public פינף אזייגער. עס האט מיר געגעבן ביז פינף אזייגער קען איך אריינקומען און אויפסעטן. און זעקס אזייגער מענטשן שוין אריינקומען. און עס איז א פלאץ וואס דארף נעמען 2 שעה אויפצוסעטן, 3 מער, שעה? וואס איז פיר שטאק נאר אויף די elevator. Wow. ברוך השם. אז עס געפועלט. So פרעגסטו ווייסט די גרעסטע job, דאס איז געווען one of the most challenging job. But ס'געווען אזוי, איך קען ארויסרעכענען, going through the year, איז קיין עין הרע געווען ברוך השם אסאך challenge. But ברוך השם, listen, I must probably went through every single challenge in this industry. But ברוך השם, דער אייבערשטער העלפט. די ארבעטסט אסאך מיט, מיט וועמען ארבעטסט אסאך? מיט יעדעם. שטיינמעץ. שלמה שטיינמעץ איז זייער אסאך, especially huge projects. וואס, אין clash ן נישט מיט ענקער ניין, ניין, ניין. אנדערע זאכן? אין clash ן דו? ער שלאפט דאך איין, דו. Ah, right. So דו, the actual event זאל געשען. The logistics פון די event. The event meaning to say, פון אויפסעטן די פלאץ, זיכער מאכן אלעס איז דא. נאכדעם דא עקסטערע זאך פון run the program. Run the program איז the customer אינטערעסירט נישט יעצט א שעה צו די א שעה, מ'האלט א שעה פאר די event. ער וויל יעצט discuss ן וועלכע ניגון צו זינגען נאכן סיום, נאכן טאנץ. אבער מ'דארף זינגען קודם שישי ושמחי און נאכדעם זרעא חיה אדער whatever. יעצט ער האט מיך אנגעקאלט א שעה פאר דעם, אז ער וויל change ניגונים, whatever. Number one. Number two איז אויסצושטעלן א נאכט וואס איז אינטערעסאנט. Besides the actual event מיט עסן, מיט entertainment, איז וויאזוי זאל זיין, דער עולם זאל זיין Engaged. אינטערעסירט פאר נאך א מינוט און זיצן און זיצן און זיצן. און דאס איז שלומי's specialty. זיין specialty איז אויסשטעלן א נאכט, איז called producer, event producer. איך נוץ אים יעצט, איך האב אים יעצט גענוצט ביי סיום הש"ס. איך האב מיין, so מיט די יארן גענוצט, די יארן האבן מיר געהאט צוזאמען זייער אסאך. און עס קען continue. יעצט גייט סאטמאר מאכן נאך א חצי ש"ס, יעצט נאך סוכות. So, ס'דא א גרויסע part פון די event, אז די event זאל זיין א שיינע, besides the actual food מיט entertainment, מיט די food, מיט די decor, איז the actual נאכט, וואו די עולם enjoy ן. זיי ווילן זיצן דארט. דאס איז specialty. דאס האבן מיר יעצט געמאכט צוזאמען אין ארץ ישראל. קרן עולם התורה. Was a very, מיט דער very high הארצלעך. event. Unfortunately, איך נישט געקענט דארט זיין. איך האט א flight, but איך בין יעצט אין שבעה. So זיין specialty געווען, זיי האבן קודם געדילט מיט producers פון ארץ ישראל, whatever. ווער איז זיי, שלומי? מיט די עולם התורה. עולם התורה? יא. דאס איז, מ'שטעלט צוזאם געלט פאר די ישיבות, וואס נעמען שוין געלט האנט פון די government. So שלומי's specialty געווען אויסצושטעלן, אז די 2, 3 טעג וואס דארט געווען, דאס איז אינטערעסאנט פאר די מענטשן, וואס מען גייט טון, וועם מען גייט, דאס אלעס טרעפט מען פון גרויסע עשירים, זיי געבן אסאך געלט. מען דארף זיכער מאכן, אז זיי ווערן נישט bored. דארף קענען, מען דארף זיי pamper ן, חס ושלום איינער מיט געלט האט זיין bored פאר א מינוט. ס'איז זיין terrible. וואס האבן שוין basically אלעס וואס זיי קענען זיי provide ן. So זיין specialty, זיין צייט, זיין event, זיין ארבעט איז געווען צו מאכן די 3 טעג זאל זיין אינטערעסאנט מינוט ביי מינוט. איך קוק עס נאר ווי hardware און software. ער ארבעט אויף די ווארע. און ווער האט אריינגעפילט פאר אנשטאט דיר איך געהאט מענטשן, ברוך השם. געהאט 20, 30 אינגעלייט האבן עס מסדר. ניין, עס איז מיט די Israeli company אויך, בקיצור. So וויאזוי ארבעט דאס בכלל? אז ס'איז דא א party אין ארץ ישראל, פארוואס רופט מען א מענטש פון אמעריקע דאס צו produce ן, דאס צו מאכן? די ענטפער איז די customers פון אמעריקע. די customers פון אמעריקע. יעצט, anybody וואס פארט אין א צווייטע country ארבעטן, especially ווען זיי זענען נישט אין די industry. ווען איינער זאל מיר קומען זאגן, ווען איך זאל אריינגיין און איך דארף יעצט קויפן electronics. איך האב נישט קיין אהנונג, איך וועל אריינוואקן אין B&H. איך זאג, איך דארף א camera. ער קען מיך פארקויפן וואס ער וויל, און איך גיי עס גלייבן. ער וועט אריינקומען זאגן, וואס די camera, די camera איז וואס דו דארפסט האבן, עס קאסט נאר 10.000 דאלאר. Okay, מסתם דארף איך עס, איך ווייס נישט. די זעלבע זאך איז מיט anything else. אליין וואו דו ביסט אין די line, קען א מענטש דיר פארקויפן זאכן, וואס you don't know it. So די customers פון אמעריקע, זייער offices אין אמעריקע, זיי האבן געוואלט מאכן אן event אין ישראל. זיי האבן געדארפט, אין זיי האבן שוין די לעצטע 2 יאר. מיט די events דא אין אמעריקע. So זיי האבן געדארפט האבן basically איינעם פון דא, און זיי האבן געארבעט מיט די ישראל'דיגע companies. אבער אין order זאל זיכער מאכן, אז מען נוצט נאר וואס מען דארף, און נישט וואס מען דארף נישט. און די customers, די clients, זיי קומען, זענען נאך אמעריקאנער. ארץ ישראל קען זיין אינטערעסאנט פאר זיי, זאלן זיי זייער זייער אינטערעסאנט צו מאכן אזא מין זאך, but פאר די אמעריקאנער איז עס נישט אינטערעסאנט. So, they, Brooklyn. די אריינגיין אין detail, און צוויי אה, אונז ווארטן מיר אויף די גוטע part, דו פרעג, אונז ווארט, איך בין א ביסל bored. צווייטע מאל פונקטליך ארץ ישראל אין אמעריקע, so גאנץ זייער, זייער א שווערע ווארט סוגיא מיר פאר אויף זיך דעם אליין. part. יא, עס קען א סאך לענדער, ניין? ברוך השם. יא, זעווי וועבער זאגט מיר, איך מיט זעווי צו פארטוגאל יעצט וואס איך איז. ער זאגט מיר, אז דו האסט עפעס אויך דארט אין יעצט דער איז שוין, זעלבע יא. פלאץ. מיין industry בכלל, ווען איך מאך getaways, בין Ah, oh, the vape in the hand. Not going anywhere. זייער, איך האב נאר ליב אן קיין קינדער. ס'איז אנדערע מין vibes, ס'איז אנדערע מין energy. So דאס איז שוין א level ווייטער, איך האב נישט געוואוסט. So, חוץ וואס דו מאכסט event planning, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט די שבת, און יעצט מאכסטו שוין אזעלכע private getaways, 20 אלעס מענטשן. שוין פאר 7 יאר, 8 יאר. און דאס אלעס האט זיך אזוי אנטוויקלט. פון יא, מיט דער יא, צייט. איך אויך צו מאכן פאר corporate. און corporate מיט זיך, מיין clientele איז mostly organizations מיט corporate. איך deal נישט קיין סאך מיט individual. איך מיין, obviously, איך האב individual customers, but מיין focus point mostly איז מער פאר גרעסער. ער האט שיינע גלעזער. I'll give him that. A one customer, נישט קיין individual customers. So they, מיין getaway וואס איך מאך, איז אויך א VIP client, עס איז נישט advertised ערגעץ נישט. איך האב א base פון מענטשן, וואס זיי ווייסן יעצט, איך יעצט ווייסט שוין יעדער. יא, שוין. So ווען א corporation רופט, לאמיר זאגן, דער באלעבאס פון א company, ער וויל, אז זיינע מענטשן זאלן, ער וויל זיי ווייזן הכרת הטוב, און ער וויל מאכן א getaway, so ער רופט ער וויל מאכן הכרת הטוב. געב מיר א גרעסערע check. ניין, דאס נישט. די גרויסע ניין, יעצט ווייסט מען, יעצט ווייסט מען אויך נישט קיין עס איז מער ווי הכרת הטוב. יא. ווען א company מאכט א gathering צוזאמען, so besides the fact that it's appreciation פאר זיי, זיי קומען ארויס פון דא the most knowledgeable. ווייל למשל, I wouldn't mention any names, but איך האב let's say life insurance companies. I have a few, ברוך השם. So, ביי די getaway איז דא מענטשן, וואס זענען ווערט, זיי מאכן sales, די ריזיגע numbers, און דאן דא וואס זיי האלטן אינמיטן אנקומען ערגעץ. די צוויי מענטשן, די גרויסע מיט די קליינע, don't have money time, זיי טרעפן צוזאמען און discuss ן business, because זענען אנדערע leads, זענען אנדערע styles, זענען אנדערע זאכן. דו גייסט א getaway, מען טרעפט זיך דארט, יעדער איז אין אן אנדערע mode, יעדער איז אין א מער א, עס איז א קליינער עולם, עס איז נישט קיין הונדערטער מענטשן. מען שמועסט זיך מער צוזאמען, מען exchange ideas מער צוזאמען, so זיי קומען ארויס פון דארט, די קלענערע, און even די גרעסערע, האבן דאך אויך ליב צו הערן סאך מאל זאכן, וואס ביי זיי, זיי ווייסן נישט, ווען זיי פאסן נישט צו פרעגן. So, אזא מין getaway, ווען מען טרעפט זיך companies, employees צוזאמען, איז עס מער ווי סתם הכרת הטוב. עס איז, קומען ארויס פון דארט סאך מער ווי סתם. So ווייטער גייט מען צוריק, אז עס גוט פאר די business צו מאכן. So, so, so האט גארנישט מיט די ארבעט, דאס איז נישט קיין הכרת הטוב. Alright, alright. געזיצן ביים וואסער און enjoyed. יא. נא, עס רוקט זייער. Makes sense, makes sense. וואס מאכט sense. ס'קוקט אויס גוט. spend א company, א וואס האט 50 אינגעלייט? איך ווייס נישט, מיין email address שיק אריין. דאס איז דער אריינשיקן, א די שוין געהאט, די שוין געהאט ready די תירוץ. ניין, ווייל ס'איז Okay. דו ווייסט אויף וואס. איך וועל זאגן זייער simple. א מענטש קומט מיך מען גייט נישט ארויס וויפיל געלט מען מאכט. דאס איז דאן the biggest sin איז אויב מען share ט וויפיל געלט מען מאכט. און פרעגט וויפיל ס'קאסט א getaway. I'll never give him a price. ווייסט פארוואס? ס'דא companies און customers, organizations, וואס ביי זיי, ווען זיי מאכן זייער שבת, זיי מאכן זייער מיטן וואך, זייער getaway, so whatever זיי מאכן, זיי האבן א message זיי ווילן deliver ן. די message איז פאר איינעם, א message פאר זיין message deliver ן גייט קאסטן אזוי פיל געלט. דער צווייטער customer זאגן, איך דארף נישט בכלל דעם message. So, מיר פרעגן, וויפיל קאסט יענע company? עס האט נישט איינס מיטן צווייטן. די, ס'דא companies, זיי דארפן zero entertainment. בשיטה. איך האב געהאט צומאל companies, איך האב געהאט א free entertainer, זיי האבן געוואלט קומען, singers, שפילערס, איך וויל נישט קיינעם. איך וויל זיצן, מיינע חברה זאלן זיצן א גאנצע נאכט, שמועסן, פארברענגען. איך דארף נישט קיין distraction פון music אדער concert, I don't want it, איך וויל zero formalism, זיצן סתם און פארברענגען. און בשיטה האט ער עס געוואלט. דער אנדערער שרייט, איך וויל געבן פאר זיי די שענסטע singers, די בעסטע בדחנים. So, Superficial זאכן וויל מען אייביג געבן. איך קען געלט ביי די ענדע פון די וואך. דארט נעמט מען, געבן מיר דא, וואו איז זי? קוקן אויף יעדע זאך. Compare any company to each other. יעדער האט אן אנדערע clientele, אנדערע customers, אנדערע מענטשן, so עס איז. איך ווייס ביי מיר, געוויסע calls, וואס איך ווער excited ווען ס'קומט אן. און נאכדעם איז דא געוויסע calls, וואס איך בין נישט אזוי excited. נאכדעם איז דא calls, וואס האט נאך א negative effect. But נאר איך ווייס דאס, קיינער ווייסט דאס נישט. נייגעריג, וועלכע phone call האסטו באקומען and you would just want to get So ער assumed, אז ער האט די זעלבע זאך. out of it? איך קען זאגן, ברוך השם, if I want to get out of it, I get out of it. I don't try to connect, because ווען איינער hired entertainers זינגען, איך ווייס, די guys באקומען אכט phone calls מיטן וועלכע ניגונים, מיט whatever, but it's one slot of the event. די guys זינגען דארט. איך ווייס, אז זיי גייען דיך משוגע מאכן הונדערט אנדערע קשיות, but עס איז איין piece פון די part. ווען איך דארף אריינגיין מיט א client, און דער client האט א full event, צו עס איז א וואך צייט, צו עס איז א 4 טעג. He does everything. He is the right hand man. דו ווילסט מאכן א party or something, call סטו אים און ער נעמט care. ער מאכט מסתם זיכער, אז קיינער פון די, נעמט נישט פון דיר advantage. חוץ ער. No, you know what I mean. דו דו א I want to be fair. It was just funny to say. 1.2 million transactions גייט אריין in between. יעצט, the customer דארף האבן א certain trust, ער זאל מיך trust ן מיך, because איך טוה שוין מער ווי איינמאל, זאל פארשטיין, אז איך גיי אים זאגן, אז דאס מאכט יא sense, און דאס מאכט נישט sense. Of course I'm gonna have a conversation מיט אים. איך וועל אים אויספרעגן, וואס ער האלט, צו ער איז happy דערמיט. איך קען נישט זאגן, איך קען נישט tell, just קום אריין מיט א flight און רעדן, פרעגן נישט גארנישט. But אויב ס'איז דא דעם customers, וואס זאלן No idea. אנהייבן Brooklyn. זיך צו שלאגן, ווייל ער האלט, ער איז smarter מיט דעם. And again, איך בין okay מיט דעם אויך. עס ווענדט זיך אלעס מיט דער energy פון א מענטש. דער מענטש איז א positive energy. Levi Lesson. ער איז א happy מענטש. ער Hello and וויל נאר welcome. success. Then Thank I'm you. more than happy. אבער אויב דער customer דא אריינקומען און זאגן, פארוואס charge סטו די געלט? איך פארשטיי נישט, איך קען אלעס אליין טון, איך וויל נאר פשוט פאר די זאכן. You know what? Go for it. איך וויל נישט נעמען דיין געלט. אלזא איך וויל דיך נישט אויס דא פאר דיין days. דאן וואס דאס מאכט טאקע אויבן דא. In the end of the game וואס געשעט? Unprofessional חברה. מענטשן זענען נישט professional. איך האב ליב ווען איינער, איך מיין נישט דווקא אים, ער דערמאנט מיר נאר פון דעם. גייט אריין אין א business, טוט אלע מיני זאכן, איך רעד נישט פון אים, ארום the corners and the edges, and he finally gets big, און נאך זאגט ער, "Oh, now איך deal נישט מיט די unprofessionals." Hello, sir. ביז יעצט ביסטו געווען unprofessional. Like, what are you saying? YL. Hello and welcome. How That was your might day? be very good. זיי קענען אויך deliver ן א זייער שיינע job. But the dollar amount at the end of the game קומט אויס אסאך מער. וואס איז דער חילוק? איך האב שוין געהאט מער ווי איינמאל, מער ווי צענדליגע מאל. א מענטש קומט אריין, okay, איך וויל דאס און דאס, וויפיל קאסט עס? איך געב אים א פרייז. צו און טייער. איך גיי נישט צוריק פון אים. איך טרעף אים א פאר וואכן שפעטער. ביסט משוגע, אריינקומט, דיין total איז אויסגעקומען 150.000 דאלאר. איינער מיר געבן די זעלבע זאך, 125. You know what? ער זאגט מיר, ס'איז 5.000 דאלאר חילוק, 6.000 חילוק. 5.000 דאלאר חילוק, something is wrong, דא, but יענער איז secured. געווענליך טרעפט דער מענטש נאך דער event, דו ביסט משוגע, עס קאסט 200.000 דאלאר. פארוואס? ווייל ער האט נישט אריינגערעכנט A, B, C, D. ער האט גערעכנט נאר די bulk זאכן. ער האט פארגעסן, אז דארף האבן staffing 2 טעג פאר דעם אנצוגרייטן. מען דארף האבן א משגיח 2 טעג פאר דעם צו כשר'ן. ער האט פארגעסן, אז ער דארף האבן מענטשן אראפצופאקן. ער האט פארגעסן, אריינצולייגן די flights פאר די staffing. ער האט פארגעסן אריינצורעכענען basically וואס איך האב אריינגערעכנט original. איך דארף אויך האבן, איך דארף זאגן, שמייץ also figure out a proposal in the beginning. וואס געווענליך טוט עס שוין מער ווי איינמאל. איך זאג פאר איינעם, איך געב דיר א budget, דאס גייט דיך עס קאסטן. אוודאי דאס צו לייגן 10%, 15%, דאס קען זיין ווי די last minute זאכן. אבער based on experience, דאס דיין קאסט גייט דיך קאסטן. So, איך קען אויך נישט guarantee ען. ער האט עס דאס בעסער אראפגעדרילט. איך try צו זיין, ווי מען זאגט, מער legit, נישט צו טרעפן די מענטשן, ווייל די לעצטע זאך, וואס דער מענטש וויל, איז, אז האלב Yeah, I צוויי know, טעג I know פאר it's אן event, צו דער טאג פון דער event, especially 2 טעג נאך דער event, געוואר געווארן, ווייל איך hit דא נאך 20.000 דאלאר. But I guess, אנצוקומען וועגן זיין זון and stuff like that, דארף מען קודם רעדן פון א סאך boring זאכן. Fee. מיט תירוצים, מיט proof. אבער ער וויל עס נישט הערן. זאג מיר פאר דעם, לאמיך עס דורכשוויצן, לאמיך וויסן, איך קום אריין צום event, לאמיך זיין excited ביי דער event, אז דאס האט מיר דאס געקאסט, און איך בין גרייט פאר דאס, and that's it. האלט נאך דער event, ער גייט טרעפן א נייע bill, וואס, איך קען נישט, דער קאסט מיט צוגעלייגט, לעצטע מיט דער זאך, וואס איז צוגעלייגט, but just, וואס איך זאג, תחילה, but מ'האט פארגעסן אריינצורעכענען זיבן זאכן, עס איז זייער, זייער נישט excited פאר דעם צו דאס טרעפן מיט נאך א job, מיט א גרויסע, מיט א bill. It's very, it's painful, מען האלט שוין נאך דעם. עס איז זייער, זייער painful. ער האט יעצט גע spend 150.000 דאלאר, 200.000 דאלאר. עס איז זייער. Spend נישט די געלט, spend נישט גארנישט. האלט שוין נאך די event, שוין געענדיגט. די האט אים נישט גע forced, נישט עסן פאר זיין family, ס'איז א event. מאך עס נישט. Spend ן. Exactly. The excitement איז נישט דא, all of a sudden, whatever. און דעם איך האלט, איך זאג עס אייביג פון די טענער, זאג מיר פאר דעם וואס דיין overtime איז, און איך וועל עס prepare ן פארן customer, איך זאג פארן customer, אויב גייסטו אים האבן ביז אזוי גייט עס קאסטן 10.000 דאלער, אויב גייסט ווילן ציען גייט עס קאסטן נאך אזוי פיל געלט, נאך אזוי פיל געלט, but at least the customer ווייסט פאר דעם numbers. But וואס געשעט איז, אז ער גייט צו איינעם ביליגער, ווייל דו ביסט געווען nice enough, ווייל דו האסט גענוג experience און האסט קיינע שום פארלוירן, ווייל אלעס גייט פינקטליך ווי עס דארף גיין. 100%. But עס, אדער גייט עס פינקטליך ווי עס דארף גיין, אדער האסטו עס פארלוירן. דאס קען דאך נישט. מען שפילט עס פון ביידע וועגן. וויאזוי? פארשטייסט? שוין, מען דארף האבן סייעתא דשמיא אלעמאל. שוין. סייעתא דשמיא נישט דא. און נישט דא גארנישט. און נישט דא גארנישט. קען מען דאך שוין גיין מיטן צווייטן. So, דו זאגסט, נישט דא קיין שום חילוק נישט צווישן א 25.000. איך האב געהאלטן, ס'איז דא א סאך, א סאך חילוקים. Brooklyn, the reason פארוואס עס האט אנגעהויבן ווערן boring איז, וואס נישט דא אין דער חסידישע וועלט, אין דער אידישע וועלט, נישט דא קיין עכטע professionals אין א line. ער טוט זאכן. ער קען דיר נישט מסביר זיין פון ווי ער טוט עס. ער איז געגאנגען 12 יאר פון ארבעטן אין א lumber צו boom, יעצט all of a sudden מאכט ער events. און ער האט זיך נאר געלערנט פון זיינע mistakes. ער קען נישט עכט א זאך. Professionalism, א profession אין עפעס, מיינט אז מען גייט 10, 15 יאר, 20 יאר אין א זאך, מען קען עס, איז אינטערעסאנט. דאס איז א hobby. Logistics, security, Hey, come on. Crowd flow, אנהייב, סוף. Come on, of course. I mean, עס איז אריינוואקן צו אן event פון אדיר התורה פון 20.000 מענטשן doesn't look like a חתונה in Atrium. But the concept is, it's not about וויפיל ארבעט ס'איז דא. The וויפיל main מענטשן ס'איז דא. וויפיל מענטשן ס'איז דא און וויפיל ארבעט ס'איז דא. The concept איז, אז the customer דארף פילן די זעלבע רואיגקייט, ווי ער מאכט א שבע ברכות יעצט אין א קליינע זאל אין Crown Ballroom, אין די זעלבע רואיגקייט דארף ער פילן, אז ווען ער מאכט עס אין א stadium. Of course, in my end, איז דא א מיליאן ארבעט. איך מיין, איך קען דיר נישט זאגן, אז עס איז דאס זעלבע ווי א שבע ברכות, אדער ווי א פלעינע חתונה. אבער ס'איז דא א סאך, סאך מער ארבעט. The customer דארף פילן, אז in the back end, און איך באקום א סאך מאל feedback פון מענטשן, זענען מיר געזאגט, אלי, זיי שטיל, איך הער גארנישט פון דער, עס טוט זיך נישט גארנישט. עס טוט זיך יא, איך דארף דיר נישט involve ן, ווען איך גיי דורך א challenge, because איך וויל דיך נישט משוגע מאכן יעדעס מאל, איך ער קוקט אויס ווי ער קומט פון זייער א רואיגע הויז. I could be wrong, but האב יעצט א punch מיט איינעם, און איך האב עס consistent. מיין punch איז דא, קיין עין הרע, אזוי, it's a part פון the game. Part פון business. Yeah. But again, דאס איז דאך אויך פון די מאל, ווען מען קען זאגן, sure, דאס איז דער באשעפער געוואלט. עס גייט דאן אימער אראפ אזא שטיקל די קוועטש. The cost איז דא מיליאן מער. איך דארף גיין וויפיל אלץ דא דא. איך מיין, there's no question about it. ס'איז א חילוק פון 1000 צו 25.000 מענטשן. But it's a lot of זאכן, וואס נישט, the customer דארף וויסן די זעלבע רואיגקייט פון 1000 25.000. ביי א גרויסע event, דארפסטו בדרך כלל נישט deal מיט א פאר גרויסע producers, ער איז די co-guy און ער איז די אונטער, די vice. יא, דא, יא, דא, יא, דא, יא, זיכער דא. יא, versus ביי א קלענער event deal סטו just מיט איך בין surprised, איך קען זיין event פון 200 מענטשן, דא co מיט co מיט, מיט producer, מיט producer, מיט producer. So, עס איז נישט, it's not always the amount of people, עס איז, the good client איז. Especially, מען האלט נאך אין ערשטן יאר, מען מאכט איינעם נאך די ערשטע יאר, האבן זיי certain, כאטשיג, נאך דעם סייעתא דשמיא, איך מאך 18. מאל צו 35. מאל, but עס איז רואיג אויף די customer, עס איז געלונגען איינמאל, צוויי מאל, דריי מאל, פיר מאל, it's like sitting there relaxing, also okay. איך האב באמערקט לעצטנס, אפשר די אויך נאך, די לעצטע פאר יאר, אז גרויסע gatherings זיך צוזאמנעמען, מאכן א סיום, אדער מיר רעדן וועגן די אינטערנעט, ס'איז געווארן מער מוט. יא, ווייל מען איז bored. און מען דארף א גאנצע צייט געבן entertainment, so מאכט מען נאך און נאך. אין און נאך יעדער איינער וויל דאך ווייזן. סתם אזוי אריינגעבן א ספר תורה נישט גוט. מען גייט אריין צוויי ספר תורות. מען מאכט עס אזוי, מען גייט אריין א stadium. איך בין בעסער ווי דיר. איך טראכט די psychological part פון דעם, מענטשן האבן ליב זיך צוזאמצוקומען. מען זעט יא, ווייל מענטשן דארפן community און מענטשן ווילן פילן א part פון עפעס. מען איז נישט אליין, מען זעט, מען איז צוזאמען און just, דו קענסט רעדן א ביסל פון די part, וואו דו זעסט, פארוואס מענטשן האבן זיך ליב צוזאמצוקומען און ער מאכט וואס איז parties, ער איז נישט behind קיין this. psychologist. דאס איז זייער תירוצים דערין. The number one, this is אין זומער 2025, וואס אונז האבן שוין געהאט אין אונז האבן מיר יעדע נאכט events. פון אלע מיני entertainment, פון אלע מיני decor. ס'קומט א certain point, דו קענסט שוין היינט נישט impress ן א מענטש כמעט. עס איז אנגעפאנגען, איך מיך אויפרייסן, עס spend 100.000 דאלער פאר שבע ברכות, זאגן, okay, wow, זייער שיין. ער גייט שוין נישט ווערן impressed ווי פאר 5 יאר צוריק. פינף יאר צוריק איינער האט אריינגעוואקט. מען קען דאך זען היינט ביי חתונות, וויאזוי די זאכן קוקן אויס. ווען דו קוקסט צוריק צו אלטע videos, קענסטו זען, אז די band די געהעריגע זיצן אויפן floor, קיינער נישט געחלומט פון לייגן א stage. היינט, דו האסט נישט קיין stage, ביסט א רחמנות חתונה נעבעך. אן event, ס'קאסט 40.000 דאלער. יא. ער געהאט שירה. יא. זיך אויפגעריסן. יא, היינט אן event איז technically איינע פון די שווערסטע parts היינטיגע צייטן איז, צו קענען אויפקומען, אז דער customer זאל פילן, ער גייט עפעס האבן מער ווי א צווייטן, ווייל קיינער וויל דאך נישט זיין דער זעלבע. So, איין זאך, וואס ער רעדט נאך די מענטשן האבן שוין די געלט. די מענטשן זענען שוין די קלוגע. און ער זאגט דיר, ער ארבעט מיט די קלוגע, וואס האבן דאך די געלט. און זיי ווילן אויך נישט זיין ווי יעדעם. אלס די מערסטע, קומסטו אריין, זעסט א ריזיגן עולם. ס'איז נישט דא קיין event אין די וועלט, וואס קען דיר געבן די vibe, ווי 20.000 אידן שטייען און טאנצן צוזאמען. ס'איז א certain vibe, וואס אונז האבן שוין געהאט ביי די הקפות אויך. עס איז דא א certain אחדות מיט אידישקייט, מיט אידן. עס האט א certain, ווייסט, דו קומסט אריין, דו זעסט דארט א קראכעט מיט א לאנגע ביבער, מיט א פלאטשיגן, מיט אלע מיני זאכן, מען טאנצט צוזאמען. א certain אחדות. יא, ס'איז דא א certain אחדות. וועגן דעם אין ארץ ישראל איז אסאך מער דאס, ווייל מען זעט אלע מיני אידן, versus אויפוואקסנדיג אין א פלאץ, ווי מען זעט נאר דיין מין איד. וואס דאס It's terrible. דאס האט א certain, מען מוז געוויס דארף קיין מירון, ל"ג בעומר, געווען, מען קען זען 100.000 אידן טאנצן צוזאמען, 50.000 אידן. דא אין אמעריקע איז עס כמעט נישט געווען. זייט די סיום הש"ס מיט די אלע זאכן, עס איז א certain זאך, דאס קענסטו נישט replace ן. נישט קיין חילוק, דו spend מיליאנען פאר decor, מיליאנען פאר staff, פאר entertainment. די plain מזל טוב אדער שישי ושמחי, וואו דו זעסט טויזנטער אידן טאנצן צוזאמען, און פון דעם איז דא אלע מיני מענטשן. ס'איז א certain, מען זאגט, ס'איז א אחדות, ס'איז א beautiful זאך. און דאס קענסטו נישט deliver ן קיין message, וואו דו האסט נישט די ציבור אידן. So, ס'איז א אנדערע מין זאך, וואס איז א... אפילו איך בין שוין געווען, ווי זאגט איינער, איך האב שוין 14 מאל געענדיגט ש"ס די יאר. איך בין שוין 14 סיום הש"ס. ס'איז נאך אלץ די מען מאכט שוין יעדע 15 מינוט סיום הש"ס, הא? electronic, וואו דו פילסט מיט א טויזנטער אידן. ס'איז נישט דווקא 20, אפילו 5,000, 6,000. איך האב שוין 5,000 איז זייער אסאך מענטשן. איך האב, יא. שיין. זיי ביים פארקויפן tickets, 2,000, 3,000, ס'איז אסאך, ס'איז זייער יא. ס'האט א certain energy, וואס, this is unbelievable. חוץ פון מאכן events און מעמדים, איך גיי אראפברענגען נאכאמאל זעווי וועבער א צווייטע מאל. ער איז זייער א גוטער friend מיט, by the way. יא, events, אוודאי, ארבעט אסאך צוזאמען, הא? אוודאי. זעווי איז דער singer, וואס האט אמאל געזינגען ביי שירה? עפעס האב איך געהערט, אז ביי COVID האט ער צוזאמען געהאט א חתונה זאל. יא, ס'איז געווען COVID, און מענטשן האבן צו זיך ווי צו חתונה מאכן. מענטשן האבן מיך גע call ט, מענטשן האבן גע call ט זעווי. וואס Oh, איך די מיך קעמערע, חתונה צו די מאכן. קעמערע איז קלאר געווארן. Nice. וויאזוי אונז האבן זיך דעמאלטס געטראפן, געדענק איך נישט. ביי די מעשה פינף, זעקס יאר צוריק. But somehow האבן זיך געטראפן צוזאמען אויך. איך האב געזוכט, איך האב גע call ט איינעם פאר א פלאץ. איך call, I don't remember the detail. עטס האט זיך דעמאלטס געטראפן? איך האב אים געקענט שוין פון פאר דעם, איך האב נישט קיינמאל געהאט א business מיט אים. אבער איך האב אים געזאגט, קוק אן, דאס איז א זייער א scary moment יעצט, ווי יעדער איז אנגעצויגן. אנשטאט איך זאל זוכן security, איך זאל security, לאמיר עס try ען צוזאמען, לאמיר עס combine צוזאמען. אזוי מיט זיין busy. מיר טראגן געלט אין א warehouse אין Alpine, אין Monsey. און ברוך השם, מען קנאקט חתונות דארט. מען האט security דארט, און מען קנאקט חתונות דארט, ברוך השם. Wow, האט קיינמאל נישט געכאפט. מען האט security דארט, אונטן, אויבן. ס'איז א warehouse, נישט קיין באוואוינטע געגנט דארט. אויף 3 Alpine. Wow, האט שוין גארנישט דא דארט. א warehouse, צוריק ווי ס'איז געווען פאר דעם. יא. ס'איז געווארן. מענדי הערשקאוויטש האט דארט נאך studio, ניין? מענדי האט office דארט, יא. יא, דאס איז דא. מיין לייבי ווידער האט דארט נא. יא, Studio 68. 62. 63. איך בין זיכער, ס'האט א meaning. יא, ס'האט, ער האט געזאגט, ס'איז, We're אוי. we're getting to exciting part. Don't challenge me. גימטריאות. עפעס א גימטריא, איך מיין לייבי. אותיות קען מען ניצן צו spell ן ווערטער. און אונז ווייסט מען נאך, אז אותיות קען זיין גימטריא. So, למד איז 30, יוד איז 10, נאך א יוד איז נאך 10, בית איז נאך 2, און נאך א 10 איז 62, לייבי. Oh. So, דו ביסט געקומען, דו ביסט געווען in charge פון די food? ניין, ניין, אונז האבן ביידע געטון צוזאמען, we work together, אונז האבן ביידע געטון עסן, אונז האבן קיין ביידע געגעבן פון די The props, the decor, the צום אלעס theme. איך גיי מאכן 1.5, so מען קען נישט judge ן body language. Just saying. אונז האבן צוזאמען. אה, האסט נישט געלאזט דאס דארטן אלעס פון איין נאכט נאכן צווייטן? ס'איז געווען, ניין, ס'איז געווען א פראבלעם, ווייל ס'האט אמאל קען זיין אפילו ווי ער זיצט, אזוי. די יו, לאז מיך אפ. Too much. Expected אריינקומען מיטן טאג. מיר זענען אנגעקומען, דער לעצטן טאג איז אנגעקומען, fire department, ס'איז געווען א חתונה נאכט, ס'איז געווען ס'איז Wow, מ'האט געמוזט זיין 6 feet apart, איך כאפ's נישט. מ'האט געדארפט save ן life. איך האב געהאט די לעצטע חתונה דארט, געווען א חתונה דארט. איך האב געזען, אז מענטשן עסן אינדרויסן. ווייל זיי האבן געהאלטן, מען דארף מיט טון נישט דאס. איך האב געזען, ס'איז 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 דארט. איך האב געזען, דאס האב איך געזען, problem, next טאג איז אנגעקומען fire department. Wow. און שוין, מיט דעם האט זיך עס געענדיגט. למעשה נאך דעם האנט מעג מען שוין זיין 6 feet, מער closer, מען כאפט שוין נישט די mask. מען ווערט יעצט שוין אלעס געוואר, אז אלעס געווען א fake phony. שוין אריין דערין. יא, ווער זעמער אונז? ווער זעמער אונז קליינע מענטשעלעך? But איך וויל מיט דיך רעדן אביסל וועגן וועגן דיין צדיק יוסף ישעי'. עליו השלום. אוי. עליו השלום, זכרונו לברכה. איז, מיר שטייען נאך אין די שלושים. מיר נאך נישט. און מ'גייט, ווען איז הקמת מצבה? שוין געווען. שוין געווען. יא, און דער ראש השנה נעמט אוועק פון די גאנצע שלושים. דאס געשענט. So, again, די share ן וויפיל דו פילסט באקוועם, וויפיל דו, וויפיל דו ווילסט, but עס גייט אסאך גאנגען, האסט חתונה געמאכט, יעצט געווען יענע וואך געווען שבת אויפרוף. וואס גייט through דיין mind, וואס טראכסטו? און פארצייל אונז, און אויך, בעיקר וויל איך צוקומען, וויאזוי האט זיך געגרינדעט די organization למען השלום, ווער איז behind this, און, און וואס, וואס, וואס איז די dream פאר דעם? So דורכצוגיין, די challenge, די story וואס איז געווען, איז נישט גלייך אינטערעסאנט דורכצוגיין פונקטליך די phone call וואס איז געווען. ס'איז גראדע יא אינטערעסאנט. A very long story short, דער בחור איז געגאנגען, ס'איז געווען טאג פון דעם רבינ'ס יארצייט, און ער איז געגאנגען דעמאלטס, מ'דארף זאגן תהילים דארט, מ'זאל גיין עפעס א מינוט תהילים נאכאמאל, ער איז געגאנגען נאכט פארן ציון, קיצור, ער איז געגאנגען אין א מקווה, און ער ס'איז געווען א portable, ס'איז געווען א whatever, און ער האט electric shock דארט, פון די, אין דעם בור. כלל ישראל איז ארויסגעקומען מיט א זייער interesting true Back to normal. אבער איך האב געלייגט מיין status, מיין זון איז נישט געזונט, איך בעט מען זאל זאגן תהילים. און all of a sudden האב איך אנגעהויבן צו באקומען הונדערטער, הונדערטער messages פון מענטשן זאגן איך גיי אויך זאגן תהילים, איך גיי זאגן תהילים. איינער געעפנט א, א, אזוי ווי א charity, מענטשן זאלן נעמען קאפיטלעך, האב איך געזען. 20.000 קאפיטלעך. דאס איז געווען plus די פרויען מיט די אלע זאכן וואס זאגט תהילים דארט, אן קיין charity. איך האב באקומען מורא'דיגע, מורא'דיגע אן א charity. support, אז איך בין נישט אליינס. ס'איז נישט שווער צו מאנען פון א מענטש, especially ווען ס'איז א זון וואס מ'איז connected צו. מיין מיט מיט יעדער מענטש, מיט יעדעם איינער, but ס'איז געווען זייער אסאך challenging פאר מיר. Especially טאקע, ברוך השם, איך האב חתונה געמאכט in between, דאס איז געווען נאך א גרעסערע challenge. ווי איז אריינגעקומען די ווארט שלום? איך האב איין טאג געמאכט, האב איך געשריבן, וואס איז סתם אזא אינטערעסאנטקייט, סתם פאר א מענטשן צו וויסן. איך האב געלייגט אסאך status דעמאלטס. ער האט געזאגט portable מקווה. So איז עס געווען די מקווה'ס וואס איז וואס איז above ground? אינטערעסאנט וואס ער זאגט דאס נישט. קען זיין ער וויל נישט מען זאל sue ען? און Questions? איך שרייב עס קודם אויף notes און נאכדעם איך לייג אויף status. פארוואס? ווייל איך קען דארט קען איך fix ן א mistake, און איך האב נישט נאך האלט נאך די גאנצע status, איך האב געמאכט א mistake, איך שריי איין פונקט א wrong ווארט. So האב איך געשריבן דארט. איך האב נישט געלייגט די status, נאר איך בין געווען אין יענעם mood. דאס מיינט צו זאגן, אז איך האב אנגעהויבן צו דאנקען דעם אייבערשטן, שכוח באשעפער פאר אלעס וואס גייט פאר, און איך דאנק דעם אייבערשטן. אדער whatever, דאנק, whatever איך האב געוואלט שרייבן, אבער איך קען שרייבן notes, ניין, איך בין יעצט נישט אין די mood צו post ן. איך בין נאך, איך האלט נישט ביי דעם, איך האלט נישט ביי דעם, איך בין נישט דא יעצט. איך זאל שרייבן יעצט איז ווי happy איך בין, איך בין נישט. דא בין איך אין א bad moment. דאס איז נאך פאר זיין קינד? איך post נישט יעצט. איך וועל עס post ן, ווייל איך וואלט זיין עכט ארויס פון מיר. So איין נאכט האב איך געשריבן דארט, איך דענק נישט די לשון, איך האב געשריבן obviously, און איך האב געשריבן, איך בעט איין זאך, מיין זון struggle for life. איך בעט מען זאל נעמען א קבלה. איך האב געשריבן, איינער זאל נעמען, מען זאל נעמען תהילים, צו מען זאל זאגן א גוט ווארט פאר א צווייטן איד. איך דענק נישט וואס איך האב געשריבן דארט. קאווע זיין שבת פריער אביסל. איך דענק נישט, קען זיין איך האב עס אויך געשריבן, איך דענק נישט. און איינע זאך איך האב געשריבן דארט, האב איך געשריבן, מאכט שלום מיט איינעם, whatever, ביסט שלאגן מיט איינעם, גייט צווישן מיר און דיר פון אלע קבלות, די שווערסטע איז שלום. מענטשן זאלן גרייט זאלן זאגן צוויי מאל תהילים מיט אלעס טון, אבער צו מאכן שלום איז, it's really, you have to do something מער ווי יא, און זעען מיר דאך אלעס, ווייל די צוויי ברידער און די רבנים שלאגן זיך. ארויסגיין פון דיין דיינע צוויי רביס. comfort zone. And sometimes in a very hard comfort zone. ס'איז נישט about comfort, ס'איז pain וואס מענטשן דרייען זיך ארום, whatever. Somehow האב איך אנגעהויבן צו באקומען א משוגענע amount פון feedback פון שלום. מענטשן שרייבן מיר, ווייס איך, איך רעד שוין מיט איינעם 8 יאר, איך האב אפגעמאכט איך גיי שלום מאכן די פיר זיין זון. איינס נאכן צווייטן, נאכן דריטן, דו ווילסט דיר דאס ווייזן. איך רעד דאס Wait, ווען איינער נעמט זיך אונטער, ווען איינער האט זיך אונטערגענומען, אז he's gonna make שלום with someone וועגן זיין זון, but יעצט איז זיין זון אוועק. Does he negate די שלום מאכן? פון, I was like, something How is does that work? עפעס ווייזט מיר א message דא. אז מענטשן זענען עכט גרייט צו גיין פאר די זאך. און איך האב אויך אליינס אנגעהויבן אריינצולייגן אין cases. ווייל איך בין געווען אין זייער, זייער שווערע מצב. מיר איז געווען זייער, זייער שווער צו focus ן. איך האב נישט obviously נישט געקענט שלאפן, איך האב נישט געקענט עסן. עס איז געווען זייער א the unknown, ווי מען שטייט יעצט אינמיטן מיט א שמחה. און מיין energy געווען איז, אז איך האב געפילט, איך קען העלפן מענטשן דא. און איך האב called מענטשן. און איך האב געהאט, ברוך השם, a very high success rate פון מענטשן שלום געמאכט. אבער די אייביג געווען די וואס האבן געזאגט, גיי, גיי, קריך אראפ פון מיר. And I didn't fight. זיי זענען נישט אין די zone יעצט. Whatever, נאכאמאל, איך קען נישט measure ן א מענטשנ'ס pain פון א fight. ס'איז דא אסאך אסאך fights וואס זענען עכט אין pain, וואס איך, ווי קום איך אריין צו רעדן דא? און נאכדעם דא, און דא fights וואס קאסט, וואס מענטשן פילן עכט וואס שולדיג אסאך געלט, בין איך אויך נישט דא. און ווען איך האב גערעדט צו מענטשן, האב איך גענומען איין approach, מענטשן האבן מיך אנגעהויבן צו מסביר זיין וואס די fight איז, איך האב מסביר געווען פאר יעדעם איינעם, איך בין נישט קיין טוען, איך בין נישט קיין דיין, און איך בין בכלל נישט קיין therapist, איך בין בכלל נישט אין industry. אויב ווילסטו אז איך זאל בעצם discuss ן ווער ס'איז ריכטיג אדער ווער ס'איז right אדער ווער ס'איז wrong, I will never finish, because איך בין זיכער דו ביסט ריכטיג, דו ביסט גערעכט, און יענער שרייט יענער איז זיכער יענער גערעכט, און איך גיי אריין אין negotiation דא, it's not happening. איך האב גענומען א אנדערע approach. אונז ווייסט מען דאך די fact אז 80 צו 90 צו 95% fights איז פון קלייניקייטן. פון fights רוב numbers וואס מען מאכט אפ, like percentages, איז usually אויפגעמאכט אויפן פלאץ. וואס איז ongoing פון א stupidity, ס'איז נאך נאר נישט מ'האט נישט רעכט גע heal ט, point. מ'האט נישט גארנישט געטון דערפאר, עס איז געווארן א bubble. אזוי ווי איך האב געהאט איינער פון זיין מאמע וואס נישט גערעדט מיט די קינדער פאר וויי 3-4 יאר, מ'מאך שוין רעדן שוין היינט. שוין געגאנגען פאר אזוי ווייט, אז די מאמע זאגט מיר, איך וועל זאגן די אמת, by now שעם איך מיך שלום צו מאכן. פארוואס? ווייל עס קומט אויס אז 3 יאר בין איך געווען wrong. Okay. בכלל, מיט די מאמע האב איך געהאט, ס'איז געווארן זייער complicated, ווייל זי גערעדט און גערעדט און גערעדט, און איך האב געזען, איך קום נערגעץ נישט מיט איר. האב איך געענדיגט די conversation איין נאכט מיט איר, זאג איך, הערסט מיך אויס, Mrs. whatever איר נאמען איז. זאג די זאג איך, איך נאמען. ווייס נישט, איך, איר זענט זיכער גערעכט. אבער איך וויל נאר זאגן א קלייניקייט, און איך גיי אראפלייגן טעלעפאן גראדע, ווייל איך וויל נישט אריין קיין guilt trip. איך זאג איר, ווען א יאר צוריק אלול זאל קומען צו מיר אליהו הנביא און זאגן, Mr. פרידמאן, דיין זון האט א גזירה וואס קען זיין אז ער גייט בא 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 בא. אויב גייסטו טון עפעס א גרויסע זכות פאר דיין קינד, then we're gonna save him. זאג איך, וואלט גענומען א bullet פאר אים דעמאלטס. אדער קיינער נישט קומט צו די message, און איך ווייס נישט, האט מיט מיר צו טון, but דאס איז געווען די fact. זאג איך, Mrs. whatever, איך האב נישט קיין אהנונג, but דא דא א family fight, וואס קינדער חלש'ן צו רעדן צו די מאמע, די מאמע נישט רעדן צו זיי, for whatever reason ס'איז געווען. Most probably a legit reason, but whatever. איך וויל נאר זאגן איין זאך, איך האט עס early קענסט אז ס'איז דא א legit reason, דארף זי טאקע נישט רעדן. זאג מאל, זאג איך, וואס, whatever. און זי האט מיר אמאל צוריקגעמאכט, זאג איך, Mrs. צום צייט, צו רעדן שוין נישט היינט, א גוטע נאכט, ביז מארגן. בקיצור, נאך 2 טעג האבן זיי, whatever, מיט דער אונגן, משפחה זיך צוזאמגענומען, זיך געטראפן דארט אין דער רעסטוראנט צו גיין, א קידוש השם. But the fact is, 80% 90%, whatever the number is, פון fights, הייבט זיך אן זייער, זייער קליינע, נארישע fight, וואס מען קען צו דעם נישט גיין צו קיין תורה, ווייל עס איז stupid צו גיין צו דעם תורה. און מען הייבט אן צו בלאזן, יענער בלאזט צוריק, מען איז אנהייב איז עס א האלבע joke, נאכדעם ווערט עס שוין serious, און נאכדעם ווערט עס שוין גאר serious, און מען רעדט שוין נישט, און מען געדענקט שוין נישט וואס די fight איז געווען בכלל. איך האב א קליינע מעשה, פשוט, איך בין זייער inspired געווארן פון דער מעשה. איך האב באקומען א phone call, פאר איך האב חתונה געמאכט נאך, ס'איז געווען יענע זונטאג, איינער האט מיך גע call ט, let's call it ראובן שמעון, אן קיין נעמען, obviously. דער ראובן זאגט מיר, אז ער געהאט א שותף, איך מיין, מיר געזאגט 15 צו 16 צו, whatever, amount יארן צוריק, זיי האבן געהאט א business צוזאמען, און זיי האבן זיך נישט פארשטאנען, but זיי האבן זיך צעטיילט, נישט מיט קיין fight, האבן זיך צעטיילט צוויי שותפים. דער ראובן זאגט מיר, למעשה האט ער געפילט ווי, אז דער שמעון איז אים שולדיג, עפעס, איך דענק נישט דער number, but less than $10,000. און ער האט געזאגט פאר שמעון, oh, ביסט מיר שולדיג דער געלט. און דו ביסט מיר נישט, איך בין דיר נישט שולדיג. So אנהייב איז עס געווארן אזא קליינע, נארישע, ווייסט, יא, שולדיג, נישט שולדיג, nasty. Ego. און מ'האט צו רעדן איינער מיטן צווייטן. און ווייל זיך שוין נישט געשיקט אויך נישט, די משפחה שוין נישט געוואלט גיין, אמאל זענען געשיקט זיי געווען close, מ'האט זיך ממש literally אזוי, נישט געווען קיין nasty fight, but מארגן, ער רעדט נישט צו אים, די קינדער רעדן נישט צו אים, און פערטיג. So ער האט מיך גע call ט זונטאג, און ער זאגט מיר, יא, זונטאג פאר איך חתונה געמאכט, ער זאגט מיר, געקומען, איך בין דער, וואס איך האלט מיר שולדיג די געלט, but come on, פאר די amount פון געלט, און צוויי families צו שלאגן, איך האב נישט די courage, אפשר מאכסטו די phone call. No problem, איך בין געווען אזא drive, I didn't care less. איך call דעם שמעון, איך הייס לייזער פרידמאן, איך בין נישט קיין therapist, איך בין נישט קיין דאס, מיין זון איז טויט קראנק, און איך זוך זיך היסן פאר אים. דיין געוועזענע שותף, ראובן האט מיך גע call ט, און ער האט מיר צו זאגן, יא, און, אזוי ווי, ער חלש'ט אויך פאר דעם. און ער זאגט מיר גארנישט, ס'איז געווען א mistake, די גאנצע זאך, ס'איז געווארן א נאריש, דאס האט זיך אריינגעמישט, ער וויל שלום מאכן. נא אדרבה, דער phone call took 5 to 10 minutes, און די מעשה נאך נישט finished, מ'האט שלום געמאכט און שוין. פאריגע וואך, דינסטאג, whatever דער טאג איז געווען, call ט ער מיך אן צופרי, מזל טוב האט א שידוך געטון. איך האב מזל טוב. שוין, איך האב נעכטן א שידוך געטון, זאגט ער מיר, איך האב מזל טוב מיט וועם? ווייל whatever, I wasn't so impressed, איך האב נישט געווען צו נייגעריג מיט א שידוך געטון, אבער ער דערציילט מיר, מיט וועם האט ער א שידוך געטון? מיט זיין ex שותף'ס best friend. Okay, מיט שמעון'ס best friend. און ער זאגט מיר, מ'האט אים אנגעטון די שידוך שוין אנהייב זומער, און ס'איז געווען stuck. ער ווייסט נישט וואו ס'איז געווארן stuck, but דער שמעון האט נישט געוואלט גיין ווייטער, דער שמעון'ס friend האט נישט געוואלט גיין ווייטער אין די שידוך. זאגט ער, איך ווייס נישט וואס, ער האט שלום געמאכט מיט דעם שמעון, און דער שידוך איז געווארן. דאס כאפט, דאס מיינט פון א נארישע stupidity fight פון אפאר טויזנט דאלער, וואס קיין תורה קען מען נישט גיין, ווייל ס'איז נישט ווערט אריינצוגיין די גאנצע תורה. ממילא לאזט מען עס לויפן, די pain הייבט זיך אן צו pile ן, און ס'קען שאטן פאר קינדער, פאר דורות, פאר שידוכים, מען כאפט נישט פון אזא stupidity זאך. So צוריק צו די קרן, נישט צוריק, אנהייב פון דעם קרן. אייניקע, פאר מיר גייט צו די קרן. Okay. יא, איך וויל just. Just צו avoid ן פאר זאכן, so עטס הערט וואס ער זאגט, וויאזוי ס'הייבט זיך אן קליין און ס'ווערט גרעסער און גרעסער און ס'איז אונטער 10,000 דאלער, גייט מען נישט גיין צו קיין דין תורה ווען א טוען מיט דער בית דין, מיט דער בדק Once הבית. Once דו ביסט אין א fight און ס'קומט אריין ego, איז שוין נישט קיין חילוק צו ס'איז 10,000, 50,000, 100,000, a million. Once דיין ego איז involved, און דיין ego קען ווערן געטשעפעט, שטייסטו אוועק פון דעם. עס איז זייער powerful, I'm just saying. אלעס גייט קאסטן געלט. מ'ווארפט אוועק families, friendships, relationships, אלעס. Just צו געווינען פאר דעם ego. לאזט מען עס גיין. So, וואס דו זאגסט מיר איז, אז ס'איז א lack of communication. די ראובן און שמעון, איז ער אים געווען שולדיג 8,000, 7,000 דאלער? Correct. און ער האט אים געזאגט, ניין, בין דיר נישט שולדיג. דאס איז איין part פון געלט. לאמיר גיין צו עלטערן מיט קינדער, יא? איך האב מיטגעהאלטן א ביסל. איך בין אזוי נישט אין די industry, but פון זיך דרייען די לעצטע 3 וואכן אין די industry האב איך א סאך געהערט, יא? So א קינד, וואס ער רעדט נישט מיט די עלטערן, דער קינד רעדט שוין נישט מיט די געשוויסטער, ווייל ער רעדט נישט מיט די עלטערן. אנגעהויבן האט זיך עס פון א פסח, וואס די מאמע האט באוואשן איינע פון זיינע אירע קינדער. For whatever, ווייל זי געווען אין א bad mood, ווייל ס'איז פסח ביינאכט און די מאמע זענען נעמען stressful. די מאמע האט באוואשן איר קינד. זיי האבן געדארפט קומען צווייטע סדר אויך, געזאגט, אונז גייען מיר נישט אין דעם סדר. So זיי האבן געגעסן דערהיים, נישט געהאט קיין געהעריג פסח צו מאכן, ווייל זיי האבן נישט געהאט מיט, האבן זיי געגאנגען שלעפן פון שכנים זאכן, ווייל די מאמע וויל, די טאכטער וויל נישט גיין צו דער מאמע, ווייל די מאמע האט פארשעמט איר קינד. זיי גייען א בלאזן דעם ערשטן טאג, I guess ביידע זענען געווען אין א bad mood. פון די נישט פסח, די מאמע אנגעהויבן צו בלאזן, אז ביסט נישט געקומען צו צווייטע סדר נאכט. חול המועד האט מען נישט invited צו דעם. זיי קומען נאך דעם שבועות, האט מען שוין אויך נישט invited, זיי זענען נישט געגאנגען, און מ'האט אויפגעהערט צו רעדן, און אירע געשוויסטער האבן געסטאפט צו רעדן מיט איר, ווייל זי שלאגן מיט דער מאמע. פון א נאר, איך ווייס נישט, ס'איז נאריש, ווייל קענסט קיינמאל נישט זאגן אז א מענטש איז נאריש, ווייל ווען א מענטש איז in pain, איז עס גארנישט נאריש. Pain is pain, זי איז געווען גערעכט, וואס זי איז געווען upset. די מאמע האט געמאכט א וואס הייסט, וואס וואשט די אפ איינעם? mistake, זי נישט שרייען, but זי האט יא געשריגן, ווייל זי איז געווען עפעס אין א stressful mode. But פון א קליינע, נארישע זאך, וואס דו קענסט נישט גיין קיין תורה פאר דעם. וואס די תורה what? ס'איז גרינגער צו זאגן, איך compress עס, איך רעד נישט דערפון, איך בין צעשלאגן, איך רעד שוין נישט מיט מיין מאמע, I'll go on in life. זי רעדט שוין נישט מיט די געשוויסטער, ווייל די געשוויסטער זענען גערעגט, זי רעדט נישט מיט די מאמע. עס איז plain געווארן א נארישע, stupid fight פאר 2.5 יאר. מען האט נישט גערעדט דארט, מען איז נישט געגאנגען צו די שמחות. פון וואס איז געשען? עס איז נישט קיין געלט issue, עס איז נישט קיין 10,000 דאלער issue, סתם, ווייל א מאמע האט געשריגן אויף איר קינד און זי איז געווען painful, פאר וואס זי געשריגן. נישט דאס, דאס געשעט ביי יעדעם, דאס געשעט נאכדעם, דער miscommunication part. ווען די מאמע זאל וויסן, זאל זיין אין tune. קראנק טויט means no, just deadly sick. אז זי האט פארשעמט די טאכטער צו די אייניקל, whatever the story געווען, און זי זאל מאכן amends נאכדעם. Correct. כאפסט? דאס ווען איז די עס. מאמע זאל ווען קומען, אדער די Ego. טאכטער זאל זאגן, I'm sorry, איך ווייס ביסט געווען, whatever. Communication, וויאזוי איך פיל און וויאזוי דו פילסט. דאס איז די נארישע part. שפעטער גייט אריבער צייט און עס ווערט ערגער און מען ווייסט שוין אפילו נישט, וואס מען ווייסט. אבער בשעת מעשה, איז just, ווען דו בעסערע communication, און מען געבט זיך א בעט איבער און די טאכטער זאגט, "I know you were stressed out, אבער you know what you did to מיין טאכטער? I really think אז דו זאלסט יא גיין און בעט איר איבער און זאג, אז דו האסט געמאכט א mistake." און מען גייט און מען קומט, ווייל קיינער וויל נישט זיין שלעכט, ס'איז א משפחה, מען מאכט א סדר נאכט. But שמילי, לאמיר דיר זאגן, seeing pain פון מענטשן, seeing sensitivity פון מענטשן, די לעצטע שטיק צייט. I mean, איך קען שוין, זע שוין pain פאר יארן פון אלע organizations. But רעדן צו מענטשן, וואס מענטשן פילן, זענען קומען מיך מחזק זיין, זענען געווען אפן. Sometimes, ס'דא זאכן, וואס ביי דיר אין life איז okay, ביי יענעם מענטש איז עס זייער painful. ווי למשל, ווען איינער זאל דיר זאגן א comment אויף דיין קינד, איך רעד נישט פון א טאטע מאמע, אויף neighbor, עס אנרופן, האסט געקויפט ביי יונצי store די קליידער. יא, so, דיין ווייב, איך קען נישט דיין ווייב, but ס'דא פרויען, איך הער וואס דו זאגסט. ס'דא פרויען, זיי גייען ווערן געטריגערט. פארוואס? ווייל זיין מאן טאקע נישט קיין געלט. און זי געבעטן געלט פון איר מאן, זי וויל קויפן א שיינע קלייד. דער מאן האט נישט. איז זי געגאנגען קויפן ביי א ביליגע פלאץ. און דער neighbor האט זיך אנגערופן יעצט, וואס קויפסטו אזא ביליגע פלאץ, ווייסט דו יעצט געטריגערט. זי איז נישט געטריגערט, אז דער neighbor האט געזאגט, ווייסט דו יעצט געטריגערט, אז זי געבעטן געלט פון איר מאן. אזוי ווי איך האב היינט געוואטשט א ווידיאו, אז ווען איינער טריגערט דיך, האב נישט טענות אויף יענעם, ס'איז נישט קיין trigger, יענער ווייזט דיר ווי אין areas דו דארפסט ארבעטן אויף. אז איינער קויפט ביליגע קליידער, און א neighbor זאגט ער, "Oh, ווי האסטו אלעס איינגעקויפט?" און ס'באדערט דיר, check אריין, נישט ווייל דער neighbor האט דיר געזאגט, וואס באדערט דיך, האט דאס געקויפט צעפליקטע קליידער? איר מאן האט נישט קיין געהעריגע פרנסה. איר מאן קומט אהיים שפעט, ווייל ער try ט צו מאכן געלט, אבער ער מאכט נישט קיין געלט. איר ווייסט, ווי טיף דער trigger פארט? און א מענטש'ס מוח איז א זאך, וואס דו קענסט אפילו נישט קאנטראלן. דו קענסט נישט קאנטראלן א מענטש'ס מוח. But ווען ס'איז דא א שטיקל pain אין די מענטש, פארט עס און ס'דרייווט דיך אזוי מין ווייט אז דו קענסט נישט מסביר זיין. So פון אזא זאך, די מענטש, די פרוי קען ווערן איז upset, מיט ריכטיגקייט, ווייל זי איז עכט upset. זי איז נישט upset ווייל די פרוי האט די comment. But די comment האט איר געטראגן אזוי טיף און אזוי ווייט, אז זי איז שוין upset, און זי איז שוין upset אויף די מאן, און די מאן איז, you build it to א אנדערע יום טוב אין level. די וואכן. So די זאכן, עס קענסט נישט זאגן, ס'איז נאריש און קיין שום זאך נישט, ווייל יעדע trigger פון א מענטש קען טראגן אזוי טיף א מענטש. און איך זע עס ביי מיר אויך. מענטשן קומען נאכאמאל זיין. I don't think אז חס ושלום איז א מענטש געמיינט שלעכטס. But ס'געווען certain קשיא האט מיך זייער ווייט געטריגערט. Brooklyn. Certain קשיא וואס איך האב געפילט like, okay, א part of, I guess איז א part פון מיין אפקומעניש. דער מענטש האט נישט געמיינט קיין שלעכט, איך זאג דיר צו. ער געמיינט, ער וויל נאר אדער מחזק זיין, ער וויל נאר משמח זיין, whatever עס איז געווען. פונקט פארקערט, ס'קען דאך זיין, ער האט אריינגעלייגט thought, וואס גיי איך אים זאגן? אבער ער האט געהאט אין זיין צעטל אין טאש, וואס די ווארט וואס ער האט נאכגעזאגט פון יענעם ספר, איז געקומען פון דער גלגול, האט ער געהאט זיין טאש. ער האט געוואוסט, אז דא שטייט פון א מעשה, פון א גלגול, whatever. But ברוך השם, איך קען זאגן, אז איך בין דורכגעגאנגען מיט שלום, but איך הער זיך פון אנדערע מענטשן, וויפיל מענטשן האבן, whatever, די וועלט איז זייער, זייער, זייער א complicated זאך. און אמאל איז זייער loose, און די מוח איז זייער compressed. און מען ווייסט, די זאך איז like, whatever. דו זאגסט, קומט א סאך מאל אן נאכדעם, okay, די מענטשן זענען אין זייער emotions, זייער זאכן, און מען הייבט זיך אן הרג'ענען, און נאכדעם, ווייסטו, בארואיגט זיך. און דא קומט אריין די part, ווי ס'פאסט שוין נישט, ס'שעמט זיך, ווער איך גיי מאכן די ערשטע phone call, ווער גייט מאכן די ערשטע זאך. יא, עס איז ego. I guess דא איז ווי, למען השלום קומט אריין, יא? בסייעתא דשמיא. Hopefully. ס'קען, דאס איז א נייע מין דערהער פון העלפן emotionally מענטשן. So anyway, so דו גייסט אריבער דיין פרשה, וואס דו גייסט אריבער, און ס'איז דא געוואלדיגע התגלות אלוקות, און דו טרעפסט דיך אין א position, ווי וואס די איז דאס התגלות אלוקות? Huh? Did I miss anything with התגלות אלוקות? דו מאכסט phone calls, ביסט נישט קיין therapist, ביסט נישט קיין דיין, אבער דו זוכסט זכותים. און למעשה, דו האסט אויפגעטון, אז איך זאגסט 80, 90%, אז עס איז א גרויסע rate. נישט 80, מיינט פון מיינע phone calls, ברוך השם. קום, וועם איך ווען איך געהאט די כוחות צו רעדן, רוב מענטשן האבן דאס. און אפילו איך זאג נאך מער, אפילו עס איז נישט געווען קיין full, like, געווארן צוריק buddies, אבער קיין שונאים זענען נישט דא. א סאך, סאך האבן זיי נישט געווארן קיין buddies צוריק, but אראפגענומען די hate און שנאה איינס קעגן צווייטן. זיי קענען זיין, מ'קען זיך נישט טרעפן בית מדרש, שמועסן צוזאמען אין בית מדרש, but ווען ער וואקט אין בית מדרש, איך וויל נישט אריין קיין מעשיות, ווייל סאך מענטשן הערן דאס, סאך מענטשן ווייסן וועם איך רעד פון. But איך האב געהאט איינע פון די cases, איך האב גערעדט ביינאכט, נאך די שלום. איך האב גערעדט ווי זאל ער וויסן? ער האט געהאלפן אזוי פיל מענטשן. מיט אים אויפן phone, אויף video call ביינאכט. דער איד ווייסט וועם איך רעד, עס איז געווען נאך איינעם אויפן phone. דער האט זיך גענומען וויינען ווי א קינד. ער איז געווען officially דער וואס האט, דער אנדערע געווען געלייגט אויף אים. Okay? ער זאגט מיר, וויפיל pain איך גיי אין די לעצטע יאר, מענטשן בארעדן מיך, אז איך בין צושלאגן מיט אים, און איך בין עכט, איז יענער שולדיג, ער איז שולדיג. דער מענטש, א מענטש נאך שלום, איז דא א release פון א מענטש, וואס איך קען דיר דאס נישט מסביר זיין, דאס קיינמאל נישט פארשטיין וואס דאס מיינט. But ווען צוויי מענטשן זענען צושלאגן, מען avoid זיך איינער דעם צווייטן, ס'איז עכט א משוגענע pressure, יא, ווייל ער קומט אין א grocery, Oh, no idea, no idea, Sally. איינער פון יענעם דארף מען ארומגיין, ארויסגיין פון די grocery, פארקן די קאר, גייט נישט גיין צו צווייטע grocery, טרעפט אים, ווארט, מ'זעט זיין קאר, מ'מופט, א משוגענע pressure. דאס איז די איין pressure. נאר די mental pressure, וואס מענטשן, ער ווייסט אז מענטשן בארעדן אים, זיי צושלאגן מיט אים. דער איד האט געוויינט, שוין נאכן שלום. ער זאגט מיר, ווייסטו release, איך האב released דא? איך האב released מיין life. איך בין געווען אין א עקסטערע pain, besides the fight with יענקל מיט משה האבן זיך געשלאגן, איז געווען די pain אז מענטשן בארעדן אים. און יענער האט, ס'איז אזא מין pain וואס קיינער האט נישט ליב קיין fight. Nobody האט ליב א fight. נאר דען, דא דארף מען קענען צוברעכן א אייז. מען דארף זיך נאך, מען דארף אויפגעבן פאר זיך sometimes זאכן. און מענטשן האבן עס נישט, מענטשן איז זייער שווער צו ברעכן די אייז. אבער מענטשן ווילן עס, but זיי דארפן What does shilling mean? No די idea. push, זיי דארפן די לייטער. Correct. ער וויל So נישט דו פילן קומט קיין, אריין- ער וויל נישט פילן קיין fool אויך נישט. ער וויל נישט, איך זאג, דער מאן האט מיר געזאגט, הייסט, די לעצטע 3 יאר האב איך געפייט for nothing. So, בין איך א loser יעצט, יא? ניין, ביסט גערעכט געווען, נאר whatever. אהא. קיינער So, איז נישט רעדסט מיר וועגן גערעכט. למען השלום. למעשה, טרעפסט דיך, שטעלסט דיך אויף אין די שבעה, און וויאזוי ווערט created אזא מין organization? So, איך האב אנגעקומען צו זייער סאך phone calls. איך באקום זייער, זייער סאך phone calls פון מענטשן, וואס זענען, איך וויל שלום מאכן. איך בין אבער א human, איך האב ברוך השם א business, און איך האב ארבעט ברוך השם צו טון. איך בין busy ברוך השם. So, איך קען נישט די צייט צו זיין busy מיט דעם גאנצן צייט. איך ווייס נישט, איך וויל, איך האב, sorry, איך האב נישט געפרעגט פארן, איך קען מענטשן זיין נאמען, so I won't mention names. ביי די שבעה זענען אנגעקומען צוויי אידן, גוטע friends, business people, נישט אין די, נישט אין מיין industry, but גרויסע business מענטשן. פארמעגליכע מענטשן. פארמעגליכע, besides פארמעגליכע זענען זיי קלוגע מענטשן. So, ער צוקומט צו מיר שוין מיט די logo. ער צוקומט מיט א whatever, ער ווייזט מיר מיט א proposal. מיט א proposal. ער זאגט מיר וואס זיין idea, וואס די idea גייט זיין. מען שוין, ס'ארבעט שוין פאר low, פאר ס'ארבעט שוין, basically. מען טוט עס שוין, אבער פאר זייער low וועג, ווייל דאס דארף מען ענדיגן אויפבויען. דעמאלטס ארבעטן געהעריג מיט שם. די idea איז, ס'זאל זיין מיט שם א דעסוועגן באצאלט, עס זאל זיין מיט שם א office, וואס וועסט אריינקומען, איך האב א פראבלעם מיט ברוך. Obviously דארף עס קענען פילטערן, אויב ס'איז א דין תורה פון הייזער מיט געלט, מיט ירושה, ווייס איך נישט ווי ווייט דאס קען מען גיין. But ס'איז דא זייער אסאך, ווי איך האב געזאגט, רוב מענטשן, א מענטש האט אריינגעבויט, ער האט שוין געענדיגט בויען זיין הויז און האט אריינגעבויט אין יענעם שאטן, יענער שרייט, whatever. So איך האב געגעבן א nutshell, this is the office basically נעמט the call. איך האב ליב געהאט די חסידישע בויט ער, ער בלאקט יענעם שאטן. ער האט אריין די יאנקל. יא, ווייל דאס איז ארויפגעלייגט 25 דירות facing זיין backyard. Hello? משה, וואס איז די problem? וואס איז די fight איז? וואס בערך איז? נאכדעם דא א team, וואס אונז האבן שוין ברוך השם א שיינע amount פון מענטשן, באלד נאך מיט מער בויען, פון מענטשן וואס זענען וואלונטירן. נאך א מענטשן זענען organization, business חברה. נאך א link, וועט ארומגיין. people, מענטשן וואס זענען consultant style מענטשן, meaning וואס זיי האבן שוין דורכגעגאנגען. I'm guessing, ווען ס'איז צוויי מענטשן, וואס טרעפן זיך 20 יאר שפעטער, און ביידע שעמען זיך, גייען זיי צו organization, זיי זיך אנשעמען. זייער business זאכן, מיני situations, מענטשן שוין דורכגעלעבט, די מיני זאכן, וואס זיי נעמען אן א choice פון cases, דא אזא case, אזוי און אזוי און אזוי, אזוי ווי א חסד כבר, איינער פארט קיין קאלאמביע, ס'דא א case, יעצט דער שלאגט זיך מיט אים, פאר זיין מין מעשה בערך, און ער נעמט איבער די case אויף זיך, און ער, whatever, וויפיל amount שעות ער קען אוועקגעבן, ער זיך אריין אין דעם case צו העלפן. און האב איך געטראכט צו נעמען באצאלטע מענטשן, האט איך מיך געטראפן, אז צו באצאלן מענטשן פאר consultants, דאס קומט פון א הארץ, עס קען נישט קומען פון א באצאלטע זאך. So basically מענטשן וואס זענען business people, מענטשן וואס זיי אליינס וואס דארפן אמאל העלפן מיט זייערע situations, נעמען איבער cases, דא א case, אזוי ווי איינער וואס געהאט די פאריגע וואך א case פון א company, וואס איז א business זאך, וואס א company געהאט, זיין ארבעטער האבן זיך אנגעהויבן דארט צו ווארן, א שנאה וכן, דארט צווישן די ארבעטער אליינס, ער איז געגאנגען דארט, גערעדט מיט די boss, מיט די ארבעטער, זיי מוזן אויסארבעטן, מוזן ארבעטן צוזאמען. צו דעם מענטש א business consultant, ער איז געגאנגען דארט, און עס אויסגעארבעט מיט זיי, פארברענגט whatever amount of שעות, צו קענען מאכן שלום דארט. און ס'איז דא זייער אסאך מענטשן, business people, וואס זיי ווילן דאס העלפן. זיי האבן נאך נישט קיין געדולד צו ווארטן, גיב דא א phone call פון מענטשן, האלא, איך האב עפעס א fight מיט יענקל, איך זענען שוין מיינע נערוון. So the office Thank you for being here. זאגט אים, ס'איז דא דא א מעשה, דו ווילסט choose דיין case. ס'איז דא א case פון די א גרינגע case, פשוט, מען דארף איינער זאל Moishi Feldman. געבן א שעה צוויי. Hello and welcome. נע, געב מיר אן אנדערע case. די case איז דארף מען א שאץ, סתם 10, 15 שעה, based on the situation. און מען פיקט. קומט דער א מענטש, שייע. קומט ער איבער, ער מיינט, Hello and ער welcome. שמועסט אפ מיט זיי די צייט, ער נעמט איבער די case פון דארט ווייטער. ער רעדט מיט די מענטשן, ער try ט שלום צו מאכן, that's it. פארשטייסט, איך זאג, איך האב געהאט, I won't mention this מעשה, because עס איז די כאפן וועם איך רעד פון, but לאמיר אים רופן ליפשיץ. יא, ליפשיץ, ליפשיץ, לאמיר רופן ליפשיץ. איך האב געבויט א סוכה פאר מיין, ביי מיין הויז, א פאר יאר צוריק, און דער שכן האט מיט ריכטיגקייט, האט געפילט, ווי איך האב אריינגעבויט, אונטער זיין דאס. און איך האב געהאט noise אין מיין סוכה, so, אבער עס האט אים עס געשטערט. די אידן זענען זייער upset אויף מיר. און איך ווייס זיי זענען upset אויף מיר. איך בין אבער בעצם מיך שוין א soft מענטש, איך האב עס נישט געקענט דערהייבן. איך האב א גאנץ חול המועד מיט My day was good, that was yours. שמחת תורה גע try ט אים צו רעדן צו אים. איך האב אים געשיקט meat boards, fish boards. האב איך ignored. ער האט אים געשיקט fish boards און meat boards. He's like, we gotta go back to the drawing board. פארוואס גיי איך נישט דורך צו מיין שכן? Try Bitcoin. איך ווייס נישט, איך האב פארגעסן צו קומען פרעגן וואס ארבעט. So. Alright. מען רעדט שוין פון Bitcoin, געב א like, subscribe, יא, פארגעס נישט. Please, יא, אזוי גייט עס, ווען מען רעדט פון Enjoy Bitcoin. די ne? מעשה, איך enjoy עס, just like עס, ני. איך enjoy עס. It's all good. די Bitcoin מעשה איז אדער? ניין, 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 פון דעם איד, דו האסט גע try ט מיט אים, אים צו למעשה, איך ווייך גיי, איך האב געקויפט, חתן בראשית האב איך מיר געקויפט. איך האב גע try ט אלע מיני ער גע try ט אלעס. How about בוי נישט א סוכה אריין ביי יענעם, מאך נישט קיין noise. דאס האט מען נישט גע try ט. וועגן. פשוט, איך האב פארשטאנען דעם איד. דער איד איז געווען גערעכט. Oh. אבער ברוך השם, ס'איז געגאנגען א וואך צייט, נאך סוכות, און זענען מיר געווארן friends. יעצט ווען איך לאז די זאך לויפן, שעלט. וואלט מען עס probably האנט נישט גערעדט מיט אים, יא? יא. און ער איז גערעכט, ווייל איך האב אים געשטערט זיין סוכה. ער האט מיט אלע רעכטן געווען גערעכט. און איך וואלט געווען געהעריג, literally, legit, Aisha צו boards? fight מיט א איד, וואס איך רעד נישט צו אים, מיינע קינדער וואלטן נישט גערעדט צו אים. עס וואלט געווען געהעריגע fight צווישן די צוויי משפחות. און ער איז מיין neighbor, man. מיין, whatever, ער וואוינט לעבן מיר. אזא פאל, מיין ברוך השם, איך האב עס נישט געהאט. אבער ווען עס זאל זיך גע build up אן א פריים, call איך זיי אן, call איך אן די date, איך זאג, איך האב א fight מיט א שכן. איך דארף plain איינער ווייסט, יענער וויל אפשר apologies, יענער וויל איך ווייס נישט וואס. איך קען נישט אלע פארמיטלען, איך קען נישט אליינס call ן. איין חבוש עצמו, ער קען זיך Yankee קען זיך T. אויפבינדן. דא האסטו דאס, try דו צו peace מאכן. און איך האב עס געזען אין מיינע cases, איך האב געזען די לעצטע פאר וואכן. הייס איך וואוסט, until the next סוכות. אזוי okay? רוב מענטשן ביידע זייטן ווילן שלום. איך רעד נישט ווען ס'איז זייער, ס'איז דא, נאכאמאל, ס'איז דא definitely fights וואס איז זייער אנגעווייטאגט צו מענטשן פילן אז מ'האט זיי מורא'דיג שטארק בא'עוול'ט. מיט מיט עכטע cases וואס מ'האט זיי בא'עוול'ט מיט געלט, מ'האט זיי בא'עוול'ט מיט צו צו איך whatever, איז פארשטיי איך. איך אין אזא פאל, דאס מ'קען מאכן איין phone call, צוויי phone call, מ'זעט אז stop, עס גייט נישט, און is not much, not much you can do. איך האב א פאל וואס איך קען טראכטן. איך פיל אזוי ווי ווען די organization האט אויפהייבן די phone, מיט אננעמען א פסק case, און עס וועט נישט דורכגיין, האט איינער עפענען נאך א organization, וואס האט קיינער מער פון יענע cases. No. איז ס'זאל זיין איינע פון די departments פון למען השלום, זאל זיין א גרויסע funding. Funding, דאס איז נישט א ווייטער געלט. ניין, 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 די, איידער דו גייסט אריין יעצט אין negotiation, אין די מאל באצאלן פון די חברה דא. יא, זיי פילן מ'האט זיי בא'עוול'ט מיט 50.000 דאלער. און דו Oh, sure. וועל, עס איז נישט קיין fake קומסט דו אריין. יא, איך הער, איך הער. איך זוך נישט. לאמיר זיך צעקריגן, מען קען מאכן געלט. יא, ס'איז זעלבסט זיין זיין government funding. מענטשן קענען אזויפיל נהנה זיין פון יא, יא, but איך וויל דאס זאגן עפעס. עס קען נישט מער. Tell me you're Jewish without telling me you're Hasidish, huh? Government fundings מיט אלע דאס. אבער דאס let me be clear with you. וואס איך האב געזען די לעצטע פאר וואכן איז אויך, איך האב געהאט איינעם מיט א מעשה מיט געלט. און איך האב געהאט א דריטער, וואס איך געוואלט ווען געהאט אריינצוקומען דארט און באצאלן דעם bill א גוטן טאג. איך האב געפרעגט דער, וואס האט געדארפט דאס געלט. זאג איך אים, okay, listen, אויב קומט יעצט אראפ א בלעטל פון אויבן מיט א check, יענער געט ער עס נישט, but נישט דער וועם דו דארפסט דאס געלט, געט ער. דער צווייטער קומט ער געט דעם check. איז ער okay? ניין. נא, ego. יענער זאל מיר באצאלן דאס געלט. ער מיר שולדיג די געלט, זאל ער מיר באצאלן. ער באקומט דעם בלעטל, זאל מיר עס ברענגען. So, דאס איז נישט emotion, נישט געלט. אוודאי געלט איז אויך. עס איז מער די emotions. איך וויל יענעם אראפ מאכן. יענער האט מיך בא'עוול'ט, איך וויל פון דיר זיך גיין פלאגן און מיך שאפן די 50.000 דאלער און באצאל מיר עס. איך דארף נישט פון קיין צווייטן געלט. So, עס איז נישט, דו זאגסט, עס מיר עפענען funding, that, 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 דאס איז נישט דער פלאן, דאס איז נישט קיין reality פון ארבעטן אזוי מיט issues. But more than that is, the, עס איז emotional, וואס איינער וויל apology, איינער וויל פילן just like, האסט מיך accepted, זאג מיר בין איך wrong, בעט איבער מיין ווייב, בעט ס'sound basically ווי מען advocate דא פאר mental health, בעסער mental health. אז מען דארף feeling loved, מען דארף feeling wanted. ס'איז נישט actually about the money. ס'איז about ווערן בא'עוול'ט און ego. Okay. איך האף ער טוט אנהייבן רעדן פון therapy. איבער מיינע קינדער, איך ווייס נישט, איך מיין, ס'איז אזויפיל מיני cases. און א fight איז literally די גרעסטע געווינס פונעם יצר הרע, because ווען דו האסט צוויי קינדער, די לעצטע זאך וואס דו ווילסט זען איז, דיינע צוויי קינדער זאלן זיך שלאגן. יא, דאס איז אלעס, ווען דיינע קינדער זאלן טאנצן און דו זעסט דיינע צוויי קינדער, איך רעד נישט פון צוויי פיצי babies, ווען דו ווייסט, א מענטש האט צוויי קינדער שלאגן זיך, איז דאס שווערסטע פאר עלטערן צו נעמען. און דאס איז די שווערסטע זאך צו מאכן שלום. עס איז איינע פון די שווערסטע זאכן, מענטשן זאגן גרינגער, מען טוט זיך cover ן, מען בלייבט אין fight, און דאן גייט אין פורים. יא, עס איז זייער inspiring, וואס דו זאגסט. עס איז אפילו אנגעקומען Elon Musk מיט Trump האבן שלום געמאכט. Oh, שוין, זעסטו? יא. די people וואס האבן געמיינט, זענען געווען אין א fight. Oh, ביי די לוויה פון Charlie האבן זיי שלום געמאכט. איך עפן דא אויף מיין phone. זיי האבן שלום געמאכט, איך בעט דיך. ווייל איך האב אריינגעטשעקט מיט מאיר אדלער. מאיר אדלער איז א גוטער friend, א גוטער חבר דיינער. יא. און איך האב גערעדט מיט אים עפעס א זאך און איך זאג אים, איך האב דא צוזאמען מיט לעזער פרידמאן, וואס קען איך אים זאגן, וואס זאל איך אים פרעגן, וואס זאל מיר העלפן? און ער פארציילט א מעשה, אפשר קענסטו די מעשה? וואס? ער פארציילט מיר אזוי. וואס, ער האט דיך עס פארגעשריבן. So איך האב עס פאר, ער זאגט, but dear Eli, my true brother, the power of התעוררות. It's more than a week since Yosef Shia went in גן עדן, and more than 3 weeks since כלל ישראל made so many good deeds and was מוחל one another. His recovery, for his recovery and then לעילוי נשמתו. I just wanted to let you know, אז ס'גייט ווייטער און it continues and it's booming. Today, זאגט ער, I was מוחל someone who didn't pay me for a wedding I played. After the couple got divorced, unfortunately, and ער שרייבט, you know my price, it's not cheap. I found out that he's struggling. I took three people and I told them, I'm מוחל, the חוב, it should be לעילוי נשמת Yosef Yeshia ben Lezer. איך בעט איך זאל mention ען דעם מעשה, דאס איז היינט געשען. So דאס, מיר שטייען דא פאר ראש השנה, פאר יום כיפור, מענטשן נעמען זיך מיט זיך מיט, גרויסע זכותים מיט גרויסע זאכן. ער האט זייער אזא deep voice. ער דארף מאכן meditation און איך, videos. איך ווער יעדעס מאל עקסטער נתפעל, און ס'איז RCCS, און ס'איז ביקור חולים, הצלה. איך האב איין טאג גערעדט פון דעם, פון די אלע organizations. So מיר עס יעצט געזען, פרייטאג, יעצט ווען מיר צוריקקומען פון אומאן, מענטשן זענען געווען שפעט, עס האט זיך אנגעטון buses, אימער געמאכט פלעצער. פארוואס? ווייל א סאך מענטשן וואלטן אנגעקומען אין שבת. So מען נעמט care. אבער באמערקט, אז ס'איז, ס'ארבעט נאר ווען א סאך מענטשן האבן די זעלבע פראבלעם. אז דו ביסט individual און דו האסט א פראבלעם, וואס איז נאך נישט, ס'איז rare, די פראבלעם, וועט מען דיך נישט העלפן. און נישט דא קיין organization דערפאר. So, אויך האב איך געזאגט, אז דו האסט א פראבלעם, וואס קיינער האט נישט, פאנג אן דאווענען, אז מער מענטשן זאלן עס האבן, הא? אפשר מען מאכט און עס געקענט טרעפן דא organization. א נייע angle און א נייע dynamic וויאזוי מען קען העלפן מענטשן זאלן קענען overcome ען דאס. ווי דו זאגסט, א מורא'דיגע pain, emotional און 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 א mental pain ווי פארקט דאס גערעדט פריער פון א שכן, דו זעסט אים יעדן טאג און מיט די קינדער גייען אויף די באס און און מען לעבט מיט דעם מיט און עס נעמט איין phone call. איך וועל זאגן נאך מער אויכעט, מיין זון, עליו השלום, פלעגט זייער אסאך שרייבן, משוגע אסאך שרייבן, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט, ווען איך האב געוואוסט אז ער ליבט צו שרייבן, but איך האב קיינמאל נישט גע follow ט. Ah, should have followed. יעצט נאכדעם, אבער איך האב ביי די שבעה שוין, איך האב עס ארויסגעפינט ביי די שבעה, איך האב עס נישט געברענגט דא, איך Or האב עס be a אריינגעשיקט. celebrity, yes. ער פלעגט האבן יעדן טאג, יעדן איינציגסטן טאג וואס איך זע, פלעגט ער שרייבן בערך 10, 15 זאכן צו דאנקען דעם אייבערשטן פאר יענעם טאג. זאכן וואס אונז פארגעסן מיר, אונז געדענקט מיר נישט, אונז זעען מיר נאר אונזערע issues. יעדן טאג איז געווען 10, 15 זאכן. נאר מיט דער גאנצע זאך וואס איך האלט אליין צוריקבאקומען, בריוון פון בחורים פלעגט שיקן. מיין זון איז שוין א popular בחור, ווען ער א לעבעדיגער בחור, ער האט א talentful בחור. So ער האט אמאל געהאט אזא certain רואיגקייט. ער איז זייער א softie. ער האט א certain וועג פון נעמען א אנגעצויגענע מאמענט אין א מצב און עס ברענגען צו א רואיגקייט. איך האב געזען אויף זיינע בריוון, איך האב געזען ביי מיר אינדערהיים. דו ווייסט ווען א שטוב קליין הארץ מאכט זיך, מ'דארף ארויספארן, יעדער איז אנגעצויגן, ער פלעגט אריינקומען. ס'איז געווען א certain רואיגקייט, א relax, ווייסט, ער געבט א אויסטערלישער healthy energy אין מאכן relaxed א פלאץ. און איך פיל אז ער איז אויבן און דאס וויל ער. ער וויל אסאך זאכן, מיין, איך ווייס נישט, ער וויל, מיין, איך פיל וואס איך קען טון, אזוי שוין אסאך זאכן, but דאס איז פיל איך, ער געווען דעם מיט mentality. ער איז נישט קיין מענטש אין דער Yeah, it doesn't even go, the vape doesn't even go out of the hand, ווייסטו. ווען דו קענסט זען, אז ס'איז א pandemic. מ'קען מיר זאגן, אז ער בייגעטון. ער האט לעבן נישט געשריגן אין דער היים הויך, קיינמאל. קיינמאל נישט געווען מיט חוצפה. ער איז זייער, זייער א soft און א relaxed environment. און דאס איז שלום. For that reason פיל איך, אז אין זיין נאמען איז מענטשן שלום connect צו געווען. דעם, מענטשן האבן אויפגעגעבן טויזנטער, טויזנטער דאלאר, וואס איך האב עס גע proof ט, נישט איינער שיקט א blah blah message, איך ווייס פון cases. מענטשן האבן אויפגעגעבן גרויסע געלטער, ווייל לנשמת אדער לרפואתו. ס'מיינט צו זאגן, אז עס איז א certain connection, וואס א נשמה האט, דו קענסט עס נישט זאגן, דאס איז whatever, עס איז סתם happen to be געשען. ווייל איך האב עס געזען, איך האב געוויזן proof פון צוויי מענטשן, וואס ביידע, איך האב די מענטשן פון וועם איך שולדיג געווען, מענטשן האבן געשיקט איינער, א caterer טאקע, ער געהאט איינס פון שולדיג, א פרוי וואס שולדיג געווען, דארט פאר, ער האט געזאגט 3 יאר געלט, דריי, איך דענק שוין, 3 חדשים, פיר, אבער איך האב אויפגעקוקט א message, איינער האט מיך פארליינען. א divorce parent איז שולדיג געווען 9000 דאלאר פאר 8 חדשים. און מ'האט אים גע try ט מסביר צו זיין, אז עס איז א divorce family, ארויף און אראפ, but וואס איז ער שולדיג? יא, ער געט די job דא. דער מאן שיקט מיר א message, איין טאג א screenshot, ער שיקט דיר, "I was informed that you went through with your family. I want to let you know that I'm going to forgive you your balance in full. Please do me one favor, have a friend that whatever, keep in mind this is Shia." אזא מעשה, דער מאן, איך קען דעם יונגערמאן, וואס איז 9000 דאלאר? דער יונגערמאן האט נישט געלייגט 9000 דאלאר סתם אין די וועלט אריין. ס'איז א connection מיט דעם מענטש, האט געוואוסט, איך גיי, ער שטעלט שטעלט זיך מאכן א fight מיט א צעבראכענע פרוי. ער וואלט געמעגט, ער האט אלע רעכט. ער האט אלע רעכט צו די 9000 דאלאר, it's his money. But ער געפילט, in order זיין שלום דא, האט ער אויפגעגעבן דא 9000 דאלאר. דאס איז נישט אויף דעם מענטש, שיקט פאר דעם מענטש. So, אין אנדערע ווערטער איז, איך באקום אזוי צענדליגע זאכן, ס'איז איינער פון 9000, איינער פון 900. א איד קומט צו מיר ביי די שבעה, מ'זאל זאגן שכוח, אז איינער איז שולדיג וועגן געלט, און דער ערשטער געהאלטן זענען נישט שולדיג וועגן געלט. מיט רעכט, ביידע זענען ריכטיגקייט. און מיר צוקומען זאגן שכוח ביי די שבעה, אז ער באקומט א טשעק פון יענעם. ער זאגט מיר, דער ערשטער מוז אויך קומען זאגן, מיר געבן דעם טשעק, לייב, איך געב אים נישט דאס געלט. אבער אזוי גייט עס אייביג. קיינער האלט נישט, אז ווער איז שולדיג, האט ער געגעבן. So איך האב געפילט און איך פיל, אז דער בחור איז געווען דעם style מענטש. ער געווען א ערליכער בחור, but ער האט זייער ליב געהאט רואיגקייט. ער איז אריינגעקומען אין הויז, עס איז געווען עפעס אין ישיבה, עס איז געווען אנגעצויגן דא. דא ווארן בריוון, וואס ער געשיקט פאר חברים. דער וועג, ער שרייבט, ער expressed, ער שרייבט דארט פאר א בחור. עס איז דא אזעלכע מיני מענטשן, וואס זיי ease ן the tension. יא, זיי גייט מאכן, זאכן זענען מער light. יא. זיי זענען around. זאכן זענען I guess I'm געהאט a light life. energy, זיי געבן עס off. ער שיקט פאר א בחור אזא בריוו, דער בחור מוז זיך קומען ווייזן. צו מיין טייערע חבר, קיין נאמען. איך וויל דיר שרייבן א פאר קורצע ווערטער. איך דאנק יעדן טאג דער הייליגן בורא כל עולמים פאר מיך צו שיקן אזא טייערע ליכטיגע אור ווי דיר. עס איז נישט מעגליך אראפצושרייבן דא אין קורצע ווערטער וויפיל דאס געטוישט מיין לעבן. דו האסט א מורא'דיגע השפעה אויף מיר, מיט דיין positivity, מיט דיין שטרעבן אין לעבן, צו זיין נאנט מיטן אייבערשטן. ווען איך בין נישט אין א גוטע mood, דער הייליגער טאטע אין הימל, מיך געגעבן מתנת חינם א בחור, וואס קען מיך ארויסשלעפן פון א bad mood. איך רעד צו דיר פאר 5 מינוט, דו געבסט מיר א ווארעם הארץ און אויער, און בומס, איך בין out פון negativity. איך פיל מיט דיין pain, דיין צער און עגמת נפש, אויף דעם וואס בחורים האבן דיך וויי געטון. איך האב באמת נישט געקענט אויסהאלטן ווי מען טשעפעט דיך פאר גארנישט. יצר הרע האלט עס נישט אויס, דו מאכסט גרויס און שטארק דעם נאמען פונעם אייבערשטן. מערסטע גענוג צייט צו מאכן קבלות, איך ווייס נישט. אבער דער אייבערשטער שטראלט מיט דיר פון אויבן, קוק ווי מיין טייער קינד גייט דורך. ער ווערט געטשעפעט פארן בלויזן זינד פון גרויס מאכן מיין נאמען. דאס איז געווען די לעצטע tryout אויבן אין הימל, דו האסט געפעסט די test, congratulations, פון יעצט און ווייטער וועסטו זיין נאנט מיטן טאטן און אים דינען מיטן גאנצן הארץ און נשמה, און ער וועט באמת הנאה האבן פון דיר אויף אייביג, אמן אמן, א גוטע נאכט מיין חבר ס'האט דיך אמת'דיג ליב יוסף שילה. דאס איז געווען זיין דאס איז געווען זיין vibe. ער האט געזען צוויי בחורים שלאגן זיך, ער האט געטראפן א וועג ווי צו נעמען די בחורים און אריינברענגען אזא healthy energy מ'זאל זיך פארשטיין, און דאס איז וואס אלע ווילן מיר, we all want it. Wow. איך בין זיכער, איך בין זיכער אז דאס דאס וועט זיין לעילוי נשמתו און דאס וועט אים ברענגען נאך העכער און נאך העכער און נאך העכער. און שוין. איז דא נאך עפעס וואס דו ווילסט mention ען? איך האב נישט געזאגט וואס צו mention ען, עס איז נאר מ'רעדט יא פון די גאנצע מ'איז אריינגעקראכן אין די situation. איז איך האב שוין געהאלטן אין איבערזאגן, כ'וועל עס איבערזאגן נאכאמאל. Pain פון א מענטש, מענטשן try ען זיך צו דערשטיקן דעם pain, מענטשן try ען עס צו באהאלטן דעם pain, מענטשן try ען צו believe ן אז מ'קען פארגעסן pain. לכבוד דעם רעדט מען נישט דערפון, לכבוד דעם לאזט מען נישט הערן פון דעם. ווערט א conversation, ווייל מ'ווייסט אז מ'איז לעבן דעם מענטש קען מען נישט רעדן די גאנצע conversation ווייל ער גייט קען דיך נישט bother ן דא. אוודאי די מענטשן ארום אים דארפן זיין מורא'דיג sensitive. אבער א מענטש וואס איז ליידער אין pain, צו בלייבן stuck, די pain איז דא, obviously די אייבערשטער וועט העלפן ס'זאל אוועקגיין דיין pain, ווייל עס איז דא א loss, חס ושלום, און אדער any other pain וואס איז דא בשעתו יעצט איז דא pain, to hide די pain, ווייל זיך ארומדרייען מיט א guilt פון די pain, ווערט אויפגעבויט אליינס אויף זיך א grudge, מ'ווערט upset אויף יעדעם איינעם, מ'קען נישט שלינגען דעם pain, און מ'קען עס נישט discuss ן דעם pain, און אזוי ווי איך האלט אין איין איבערזאגן דאס פאר יעדע מענטש, א מענטש קען זיך נישט אליינס מחזק זיין, ווייל ער ווערט stuck, ער הייבט אן צו אריינפאלן מיט קשיות. די easiest way זיך מחזק צו זיין איז, גיי צו א מענטש וואס האט בערך אזא מין מצב ווי דיר אדער any situation דער מענטש האט, זיי אים מחזק, טרעף ווערטער אים צו זאגן א גוט ווארט, automatically רעדסטו יענעם הערסטו דיך אליינס, און דאס טראגט דיך געווענליך צו בארואיגן דיין pain. מען קען נישט באהאלטן קיין pain, און ווען ס'טרייט צו באהאלטן די pain, somehow קלאפט עס אויס אויף א זייער שלעכטע וועג sometime, most of the time, because צודעקן. וועגן דעם דארף מען גיין צו therapy און צו רעדן צו professionals אדער רעדן אין, נישט אדער. אויך רעדן צו friends אויב מען האט און האבן א גוטע shoulder און גיין פאר א walk. א problem doesn't work. ווי מער דארפסט נישט גיין רעדן די גאנצע שטאט, כ'האב pain, כ'האב pain. ווייל דו האסט א איד וואס קען דיר מחזק זיין, ווען מ'זאגט א גוט ווארט, push אים נישט אוועק. זאג נישט, ס'גוט, don't worry, איך בין מסודר, איך האב דיר, ניין ניין ניין, ביסט נישט מסודר, דו שלאפסט נישט ביינאכט, דו עסט נישט בייטאג, דו ביסט גערעגט. Again, pain איז pain, דער אייבערשטער האט געגעבן pain, זה רצון השם. דו קענסט נישט אוועקנעמען פון דיר יעצט, עס איז דא יעצט. Instead of that, try to work with it. How do you work with it? Obviously חיזוק אמונה, אבער עס איז זייער שווער אליינס. עס קלאפט אויס אויף די families, קלאפט אויס אויף די נאנטע. But אויב ס'איז די באשערט pain, דארפסטו זיצן אין די pain, ניין? ווייל דארט קענסטו דיך אויסשפרייטן און אויסשרייען. But don't hide the pain. Don't hide it. און די אייבערשטער העלפן אז ס'זאל נישט זיין קיין pain מער. משיח וועט קומען, אלע צוריקקומען מיט השם. עס איז די גאנצע זאך פון pain וועט אוועקגיין מיט השם בקרוב ממש, און די גאנצע זאך מענטשן זאלן אויפגעלאכט זיין צום נייע יאר, וועט קומען א זיסע לעכטיגע יאר מיט השם. But ווילאנג ס'איז דא pain, don't shove it under the rug. Don't shove it אז מענטשן under איין זאך the מיט די rug. Guilt, א גרויסע חלק איז, מענטשן פילן אז ווען איך טו ווען אזוי, ווען איך טו ווען אזוי, וואלט איך, וואלטן אפשר זאכן געקענט זיין אנדערש. ס'איז די ערגסטע וואס קען געשען. די ערגסטע פון א מענטש איז פון guilt איז אז גארנישט העלפט אים נישט צו טרייסטן. גארנישט העלפט אים נישט relax ן. Because וואס דו גייסט אים זאגן קומט צוריק צו זיין guilt. און אונז זעמיר אידן. אונז ווייסט מיר הנסתרות השם אלקינו. אונז ווייסט מיר גארנישט. די זעלבע סיבה דו ווייסט נישט. איך געדענק איין מענטש מיך מענטש מיך פרעגן איך האב איך האב געגלייבט אז מיין זון גייט זיך אויפוועקן. זאג איך זיכער האב איך געגלייבט. ווי לאנג האסטו געגלייבט? זאג איך ווי לאנג די דאקטער האט נישט pronounced dead האב איך געגלייבט. איינער געפרעגט מאכסט זיך נאריש? ביסט אריין אין denial mode? ניין. די ענטפער האב איך אים געענטפערט זייער simple. דו גייסט אריין צו א mechanic, ער געבויט דיין קאר, ער געבויט אלע parts צוזאמען, דו האסט א פראבלעם מיט דיין קאר, דער mechanic וואס האלט אז ער געבויט אליינס דעם קאר, ווייסט יעדע part וויאזוי ס'ארבעט, און ער זעט אז די part איז loose אדער די part איז צובראכן, קען ער דיר זאגן doesn't look like it's gonna work because ער האט עס officially צוזאמגעשטעלט, אויך דעם אייבערשטן, but דער גוי האט עס געמאכט מיט זיין הענט. So ווילאנג דער דאקטער האט נישט געמאכט מיין קינד'ס organ, ער האט נישט produced זיין לונגען, ער האט נישט געמאכט זיין נירן, ער האט נישט געמאכט זיין הארץ, נישט נאר ער האט עס נישט געמאכט, ער ווייסט נישט ווי עס ארבעט. ער ווייסט אז די זאך דארף ארבעטן צוזאמען מיט דעם. ווייל ער האט נישט קיין אהנונג ווי זיין לונגען ארבעט, ער ווייסט א מענטש אטעמט, ער ווייסט א הארץ ארבעט, ער האט נישט קיין אהנונג, ער האט זיך געלערנט base וואס איז דא, ער ווייסט ווי עס איז געבויט געווארן, ער קען עס נאכבויען? ניין. אבער יעצט מען גייט צו זיי, נישט וויסנדיג. ווילאנג דער דאקטער ווייסט נישט די ערשטע העלפט organ וואס איז געווען געמאכט, קען ער מיר נישט זאגן יעצט אז די organ גייט זיך קיינמאל נישט אויפוועקן. ווען ער קומט מיר זאגן אז די מח איז dead, כ'הער, דו ווייסט אז מח ארבעט, האסט איינמאל די מח ווערט געבויט, ביי דיין אויגן איז עס dead. So obviously איז די גזירה משמים געווען אז ער גייט, ער איז אוועקגעגאנגען פון די וועלט. But איך האב געגלייבט דעם דאקטער, איך בין נישט געווען אין denial. איך האב נישט געהאלטן מיין אינגל דא פאר א root canal. But איך בין נישט געווען אויף די מאמענט אז די דאקטער זאגט אז ניין, איז ניין. איך בין נישט געווען אין די מאמענט. איך וועל זאגן אפילו נאך מער. די מאמענט די דאקטער האט מיר געגעבן דעם black card אזוי ווי עס איז whatever, somehow האב איך געפילט סאך א גרעסערע connection מיטן אייבערשטן. איך האב געוואוסט אז איך איך דארף שוין עכט נישט טון קיין מיין, איך האב שוין נישט וועמען צו ווארטן דאקטער זאל דאקטער איז פערטיג יא? גייט דער רבונו של עולם וואו דו גייסט און גייט זיין גוט. און ווען עס קומט צו guilt קען קיינער דיך נישט העלפן. און guilt איז wrong. ס'איז נישט דא אזא זאך וואס צייט פריער זאל איך דאס איבערציילן פון טאקע פון שמעון זאב. ווען מיר גייען פאר שבת נעבעך פון אידן וואס האבן קינדער וואס זענען אויף די דרך. האט ער דעמאלטס געזאגט מיין צרת רבים חצי נחמה. How do you, וויאזוי וויאזוי ווערסטו געטרייסט ווען יענער האט די זעלבע פראבלעם ווי דיר? די ענטפער פון דעם איז simple. וואס הייסט אז איך קלער נישט קיין יושר? וואס טרייסט דיך? Basically דו ביסט so דו האסט א פראבלעם, זעסט יענער האט אויך א פראבלעם, אה, האלב האלב בין איך געטרייסט יעצט, וואס איז די וואס איז די טרייסטן ווען יענער האט אויך די פראבלעם? So האט ער גערעדט פאר שבת מענטשן זאלן האבן פון די קינדער און די שבת די די זאך, איך קען זאגן אויף מיר אויך ווען איך האב געטראפן מענטשן וואס האבן פארלוירן קינדער, ברוך השם מיר איז געווען א א זאך אריינגעגאנגען אין א מקווה און it was no story פאר דעם אדער נאכדעם אז מען קען אריינקומען בכלל אין א guilt, so כאטשיג ווען איך וויל אריינגיין אין א guilt וועל איך טרעפן, but ברוך השם די אייבערשטער האט מיר נישט געטראגן יענע וועג, האט ער געזאגט אז א שבת ווען מענטשן האבן אפגעפארן די קינדער וואס זענען נישט, זאגט ער, די מענטש קען. מען לייגט אריין אפגעפארענע קינדער צוזאמען מיט טויטע קינדער? און דער טרעפט זיך אן שבת, דארט זאגט ער, זיין קינד האב איך זאגעפארן ווייל ער פלעגט שרייען אויף זיין קינד שבת. זאגט דער צווייטער, זיין קינד פלעגט ער נישט שרייען שבת, אבער ער איז אויך געפארן ווייל ער האט נישט געלאזט טרינקען קיין grape juice. דער דריטער זאגט, איך האב נישט געלאזט טרינקען grape juice, איך האב נישט געטרינקען אויף שבת, but ער האט אים נישט געלאזט האבן קיין קיין. It's too quick? Okay, צוריק צו one point two five. motor scooter, איך ווייס וואס. טרעפן זיך היציג אידן זעט מען אז basically יעדער איינער וואס ער מיינט זיין פראבלעם איז איז נישט אמת ווייל יענער האט עס נישט געטון האט אויך אדורך אדורך דאס איז אין פאר taxi driver דער אייבערשטער געפירט אזוי דאס וועלט אונז פארשטייען מיר נישט וויאזוי עס ארבעט און פארוואס ס'ארבעט אונז פארשטייען נישט קיין נשמות we have no clue וואס די זאכן מיינען אונז זאל מיר נישט וויסן אונז זאל מיר זיין דא אונז זאל מיר נישט אנקומען דארט אויבן זאל מסביר זיין וואס דאס גייט פאר. וואס הייסט דו ווילסט נישט גיין אין גן עדן? האלאו? But guilt עקזיסטירט איז נישט אמת. אוודאי ס'איז דא guilt און מענטשן גייען זיך אייביג נעמען מיט guilt און די fact איז אז ס'איז מאכט sense אז מענטשן האבן guilt ווייל ער האט געטון אזוי און וועגן דעם איז געשען אזוי, וועגן דעם טוט ער אזוי. But די פראבלעם איז אז guilt never takes you out from where you are. ס'וועט דיך אריינטראגן טיפער און טיפער און טיפער און all you gonna do, קענסט עס שוין נישט צוריקברענגען יעצט, יא? ס'איז געשען. ס'וועט נאר מאכן נאך טיפער און נאך טיפער און נאך טיפער, זיך טרעפן א מרה שחורה און דעמאלטס איז וואס יעצט. So, כאפ דיך אן, painful בלייבט, ווי איך זאג פאר יעדעם איינעם, pain מיט אמונה איז נישט קיין סתירה. מ'דארף וויינען, מ'מעג וויינען, ווען א מענטש טוט עפעס וויי וויינט ער, אבער אמונה איז נישט קיין סתירה. דער אייבערשטער האט אזוי געוואלט, פארוואס איך ווייס נישט, I don't wanna know. But ס'איז נישט אה, you do wanna know, what do mean קיין סתירה. אמונה. Doesn't mean you would know, but. מיט pain איז נישט קיין סתירה, pain איז דא, מ'וויינט, און בעט דער אייבערשטער זאל אנפילן דעם חלל, זאל נישט אנפילן, זאל קענען, ווי מ'זאגט, העלפן אנגיין ווייטער אין life. נישט אנטלויפן פון דעם. Correct. יא, שוין. עס בלייבט איבער צו זען, דער אייבערשטער זאל העלפן אז די episode זאל אויפטון וואס ס'האט אויפצוטון. Alright, so זיי זענען done דא. פו. Okay, די ערשטע שעה איז געווען זייער, די ערשטע שעה, די גאנצע זאך איז א שעה און 12 minutes. So I would say the first 40 minutes איז געווען extremely boring, to be honest. ווייל נאכדעם, נאך ווען ער האט אנגעהויבן רעדן פון זיין קינד, it got a little more, more exciting. און שוין. If you know how to interpret guilt properly, we become success. די אלע זאכן וואס מען האט, די די regret אדער guilt אדער feelings, דאס איז אלעס mechanisms וואס דיין brain האט developed. און some איז גוט, און some איז נישט. אזוי ווי איך האב געזאגט פאר איינעם, anxiety, sometimes האסטו developed פון אלס קינד, ווייל דיין brain וויל נישט דורכגיין. Whatever דו ביסט דורכגעגאנגען אלס קינד, וויל עס נישט דורכגיין יעצט. און ס'פילט ווי ס'איז די זעלבע זאך. So ס'induced anxiety. און אסאך מאל דארף מען עס נוצן, און אסאך מאל דארף מען עס ignore ן. און דאס וואס מען דארף זיך אויסלערנען. דאס איז די שווערע part. Alright, that was a very interesting, ס'איז געווען boring, but it was alright. Boring and okay. כ'זעה דא אברהם פריד האט, יאסי גרין האט ארויסגעגעבן א ניגון מיט אברהם פריד. לאמיר עס געבן א watch. לאמיר ענדיגן מיט דעם. Hold on. כ'האב שוין געהערט דעם ניגון. אברהם פריד, נוקו מוידע נחוה, הייסט דער ניגון? 20,000 views in one day. Let's get into it. Oh, hold on, hold on, hold on. נישט די ריכטיגע speed. און הייב נאכאמאל, געבן א fair chance. Sally נישט דא, משה. איך האב שוין אויסגעהערט דעם ניגון און עס איז א אלטע style ניגון. Usually you need to start halfway through. Good idea, huh? Guilt is only bad? Nope, nope. אסאך מאל ווען דו ביסט guilty און דו פילסט guilt, דארפסטו גיין זיך איבערבעטן אדער, you know, אוועקנעמען ego. Guilt is just a feeling. מ'דארף עס, whenever עס קומט ארויף, דארף מען עס investigate ן. You gotta feel it. You gotta see like, okay, why am I feeling this? Is it true? Is it not? טרייב איך עס איבער, you know, אסאך מאל קענסט דיך שלאגן מיט איינעם, ביסט גערעכט, אבער אזוי גערעכט ביסטו נישט, you know. שלוש עשרה מידות האמורות בחנינו נו כל מידו נכוינו שלוש עשרה מידות האמורות בחנינו No idea, no idea, Brooklyn. כל מידו נכוינו נישט יעדער live קען זיין אזוי incredible, you know. Some are good, some are better. שלוש עשרה מידות האמורות בחנינו This is א אלטע style ניגון, but yet very nice. היינו כל מידו נכוינו שלוש עשרה מידות האמורות בחנינו נו כל מידו נכוינו אכל בני מלכי בזכינו לרבי זכות כנויים קרויים שוישנו מלטי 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 מכל הרוס מלטי וזויס השנו אוי אכל בני מלכי וזרינו לרבי זכות כנויים קרויים שוישנו איך קען זען, אז Yossi Green זאל זיצן מיט דעם ניגון like שוין 20 יאר. און יעצט קומט עס ארויס. מלטי, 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 מכל הרוס. מלטי, וזויס השור. און by the way, Yossi Green, איך ווייס נישט, צו איך האב אים ליב as a singer, נישט. ס'איז א in-between. ס'איז א ארט גוטע voice. אוי, מלטי, וזויס השור. Brooklyn, איך רעד פון זיין voice. אוי, אכל בני מלכי, אוי, בזרינו. קומט גוט אריין פאר ראש השנה. יום כיפור. קרויים שוישנו. מלטי, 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 מכל הרוח. Brooklyn, it doesn't sound like him. It sure does. דו האסט אים. Brooklyn, וואס זאגסטו אז ס'sound נישט ווי אים? ס'sound, ס'sound ווי, נו, ווי הייסט ער? ווי יוסי. קען זיין sound א ביסל צוגעפיצט. I like the song. There's a certain ווארעמקייט צו די songs, a certain... ס'איז אזא ניגון וואס מען, נאר ווען מען הערט לעבעדיגע ניגונים, ווען מען וויל אביסל reduce'ן the mood, like, איז דאס א גוטע ניגון. Like, פארן גיין שלאפן. Style. Alright. איך וויל ענדיגן מיט די video. דא. דאס איז Israelis, Shmuley Klein און Yochanan Ari. 10 days ago, 11,000 views. קוקט נישט אויס ווי ס'איז א music video, so. לא לפחד כלל הייסט דער ניגון. איך וויל finish'ן מיט דער, די היינטיגע live. So, let's get into it. העיקר לא לפחד כלל. Uh-oh. איך פיל מיך אזוי ווי, מען דארף יעצט זען א גאנצע stage און פיל מיט מענטשן ביי א festival. Thank you, Libby van Duzan. Enjoy. ווי גייט דערנאך? It is getting on beat. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Yep. ס'פעלט אזא low part. הרב רב נחמן שאג בקול, אין ייאוש בעולם כלל. כל העולם גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל. רבי רבי נחמן מטהר את הנשמה, מקרב את הגאולה, בקדוש ומנה. רבי רבי נחמן מטהר את הנשמה, מקרב את הגאולה, בקדוש ומנה. רבי נחמן מטהר את הנשמה, מקרב את הגאולה, בקדוש ומנה. רבי רבי נחמן מטהר את הנשמה, מקרב את הגאולה, בקדוש 2, ומנה. 1, go. פאם פארא פאם. Feel ווי ס'פעלט א קודם דארף עס אויסהערן נאך a couple of times, און נישט יעצט, but I'm saying, ס'איז נישט עפעס וואס איך וויל יעצט געבן א זאג צי ס'גוט צי נישט, but איך feel ווי ס'פעלט א קליינע, the song איז א גאנצע צייט א 8. ס'דארף אראפקומען צו א 3 אביסל. און צוריק ארויפגיין צו א 8. Otherwise is it, it feels a bit too much. But again, קען זיין wrong timing, אויסהערן אזא ניגון. און אויך ניגונים change זיך, obviously. איינמאל האב איך עס יא ליב, איינמאל נישט, you know. All those jazz, as they say. Alright, חברה. ס'איז געקומען די צייט, ווען מ'גייט זיך דארפן געזעגענען. ס'איז קיינמאל נישט easy. דארף זאגן goodbye. No matter how many times I try. It's always hard. It's always שווער צו זאגן. So מיר געבן א שכוח פאר יעדן איינעם וואס דא געווען א לאנגע צייט, א קורצע צייט, די גאנצע צייט. פילע די וואס האבן מיך אנגעצויגן אויף אנדערע tab און געמאכט mute יענע tab, אבער איך מיין דיר, thank you. מיר געבן א שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers, and especially members. That what keeps the channel going, you know? מער subscribers, מער members. און איך קען אנהייבן changing content, מאכן מער travel videos and stuff like that. But, with time, with time. Housekeeping. דו ווילסט עפעס שיקן פאר די unboxing פאר נעקסטע וואך מאנטאג. האב איך גע pin ט די address. אויך מארגן, 8.45 live אין דער פרי. But מארגן איז ערב יום כיפור. איך וועל שפילן מער שטילע, calming music. נישט calming, no. Holiday music. לכבוד יום כיפור. You know what I'm saying? All right, so I will see you tomorrow. That's done with housekeeping. Thank you all again for being here. I really do appreciate you all. I've been grateful, so thank you. און ביז דא, דו קענסט געבן hit the like button. ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. I appreciate you. All right? Peace and love. And until next time, stay kind to one another. Peace.